Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла. Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла. Тахана вайна 7-гӀа июнь беттан 2023-гӀа шо ду, асаран беттан 7-гӀа, 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити, вайн 20 сахьт, 8 сахьт даьлла суьйре Берлинан хенца, 9 сахьт суьйре Джохар-гӀалара хенца яьлла. Ша вега могуший, маьрший вогӀийла, суьйре дика йойла массеран. Ну, вай стрим ма Реалити YouTube канал тӀехь йоьдуш ю, Аслан Арцуев TikTok канал тӀехь йоьдуш ю. Лайкаш йитте, комментареш язъе. Вай стриман ссылка WhatsApp чохь, Telegram чохь массанхьа шайн бойсчарна, бешачарна дӀасакхош шайн аьтто балахь. Нохчийчохь боцурш буьйцу шуна ас. Нохчийчохь берш просто хьовса-хьовса Ӏад тӀе. Комментарий ма язъе. Дагар ма хаийта. Так, Адам, Мадина, Селим, свобода или смерть, леди. Ша верга марший, могуший вогӀийла, ва алайкум ассалам. Фая бо, свобода или смерть. И оцу чу вай кхана. Полный рост. Вай стрим дӀайолалушшехь Украинехь долу хьал довзийта лаьа суна. Генеральный штаб Вооружённых сил Украины таханлера денна, 7-гӀа июня 2023-гӀа шарна дӀадаханчу суткехь 890 муьжги вийна, 13 танк йохийна, 17 боевой бронированный машен йохийна, 37 артиллерийский система йохийна, йиъ РСЗО, цхьаъ антиаиркрафти, цхьаъ кеми, ворхӀ БПЛА, 17 автомобильной техники, цистерны, кхоъ спецтехники. Шун ма-гарра, сомар дийнахь хилла йолу потеряш 400-500 ца кхочуш вара, 400 сов, 500 ца кхочуш, хӀинца дӀадаханчу суткехь интенсивность боёв эр ду-кх и, герз, тӀом бар алсам даьлла. Иза хила мега ЧВК Вагнер дӀаяханчу хенахь, ЧВК Вагнер аьлча-м цхьа частный военный компания аьлла цхьа хӀума хуьлу цунах. Банда ФСБ, вооружённые силы ФСБ дӀаяханчул тӀаьхьа потеряш лахъелла гӀаскхашийн. Юха хӀинца Кадыровара цига чулаьхкинчу дуьйна дӀа, хӀу дуьххьара дӀакхаьчча Кадыровара дуьйна дӀа в бой, тӀаме чулаьхкина уьш, потеряш ю боху кадыровчийн дийцарехь. ТӀаккха и потеряш хӀинца уьш хьалайовлар, и цифраш хьаладовлара 880, 890 вийна бохург, цу юкъе боьлхуш берш кадыровцаш хила мега, и санна берш Ахмадийра дӀагулбина разные. И шайла бисча алкаш Россияра хьала гулйой, вай Нохчийчохь полигон йина. Вай цӀахь дуьйцура-кх гӀаскхаша, там, муха дара иза, гнездо терроризма, вай база террористов бохуш. Иштта хӀумаш дуьйцура-кх вайн, шуна дагадагӀа. Шайн законна база террористов дӀа а хӀоттийна, цу база террористов Русский институт спецназа ду, я Российский институт спецназа аьлла, цунна цӀе а тиллина. Шайн гӀаскхий вай махкахь болх хьабеш бу. ТӀаккха царна бохк белларш, просто вот до того кийрахь дог доцуш нах ду шу, просто шух цецваьлла кхетта а ца во со. Кийрахь дог доцуш нахам гинийра вайна шорта, просто и кийрахь цхьа хӀума доцург вуй шина соьман нах. Просто шена хӀуъа дича а, шен къоманна а, шен махканна а, 400 шарахь и дича а мага а мегаш ю цара луш долу 100 тысяч рублей бахьанехь, 150 тысяч рублей бахьанехь, уьш царна инструкторш хуьлуш, уьш Ӏама а беш, нохчий байа а бойуш, тӀехь а болуш, хьуьнхо легӀал а йолуш, лелаш болу цу нахах цецъена волий, яккхий мажмаш охьахуьйций, дерстан сом къамел деш, шаьш цхьа гӀонагӀий ду а бохуш, къамел до аша. А и хӀума мича гӀо аша? И хӀума вообще аша отключить до аша, delete олий, иштта тӀе а удалить олий, дӀадоккху аша и хӀума иштта. Мо до того иза цхьа новый уровень къонагӀалла ю иза, дуьйналла цхьа боьршалла ю иза. Хьайн динарг дицдеш дац, хьайн динарг йиста доккхуш 100 тысяч рублей делча. Иштта нах хир ду-кх шу, да, ас тӀаккха юха цхьа со нахана юкъахь дерстан къамел дан а лаьа, цхьацберш. Тхо иштта а ду, тхо кхузахь хӀара къаьде бохуш, цхьа хӀумаш а дуьйцуш. ЧӀогӀа интересный нах бу-кх и, гӀазкхашна бохкабелларш, чӀогӀа интересный нах бу. Шаьш а цкъа кхетарг хир ду-кх шу цу хӀуманах. Валла, даггара кхеташ ма вац со, просто со ца кхета-кх, муха хир ву. Ну, да ладно, дуьйхьна. ХӀун дийр ду шуна? Ду-кх шу. Шаьш деш дерг шу уже дина дойла, шу хьал. Хьалха санна дика дац шуна ма-хеттара, шу боссим дац шуна муха хила. Мегар ду, шу комментареш юьйш ас, Мусаши, ва алейкум ассалам. Нохчи потомки, хаттар сан хьоьга чӀогӀа важно, ладугӀуш ву Мусаши, у меня вопрос. Хаттар муьлха а дан йиш йолуш ду шуна, шайн луъург чу а ваьлла о TikTok чохь, запрос яийтина, вистхила аьтту берг цхьа, аьтту ца хуьлуш а хуьлу цигахь, аьтту бу шуна шайна вистхила лууш верг. Только по теме, по теме тӀехь конкретно дуьйцан дерг, хӀун дуьйцу аьлла, иштта хӀума хилахь, тӀаккха чу а ваьлла, цхьа багале еш верг аса дӀавойур ву шуна. Со кхин шуьца багале е дагахь вац, просто дӀавоккхур ву аса иштта чу ваьлларг, да. Так, каковы твои понятия о демократии? Фидель Кастро веана вайн. Фидель Кастро вайна ма-хаъара коммунист вара. Иза Дела вац бохуш саг вара. ХӀинца окхуьнан Фидель Кастро ник йолу сага соьга демократи хоьттуш ву. Демократи тӀехь юьйцур ю вай Фидель Кастро. Ахь цкъа коммунизм йийцахьа суна. ХӀун аьлла, хӀунда тиллина хьайн ник Фидель Кастро? Т. Фёрстман, ва алейкум ассалам. Осман Адаев, ва алейкум ассалам. Шаверга могуши маьрши вогӀур со. Та, Мусаши, су боху со. Россино нах бу иш го хьуна, а Американо иракаш, афганцаш ма ца го хьуна, боху цо. Мусаши, ва муха ца го суна, а хӀун дуьйцу, дера го суна, суна шадерг а го. ТӀаккха со нохчи ву. Кхетий, сан нохчи къоман йина геноцид ю. Иракий, Афганистаний шен государство ю. Иракехь, Афганистанехь тиранический режим яра. Цара шайна юкъахь даккхий хьал цхьа, даккхий политический цхьа дуьненан юкъара хӀумаш къуьйсуш бу. Америка ю, Англи ю, Ирак яра. Ирак гӀаьскхашна йохкаелла яра хьуна, Саддам Хусейн яри, Дала кхел ма йира цунна. Иза гӀаьскхашна вохкавелла церан ГРУ-ний вара хьуна иза. Кхара чӀогӀа гордиться а деш, гӀаьскхи буй, гордиться а деш, шайн агенти хилар. Партия Баас яри, наподобие ФСБ кхоьллина яра хьуна, ГРУ, ФСБ санна иштта, на русский лад тӀе ду-кх вай цунах, иштта. ТӀаккха цундела суна бала бу сан, къа а хета суна нахах. БуьлгӀа бен вац суна, афганец вац суна бен, камбоджец вац суна бен, хьуна бакъдерг дийцича, нах бойуш хилча. Аса, сан и фашистский хӀумаш дац, хӀара вен ца мега, а хӀара вен мега, хӀунда аьлча цуьнан чкъор иштта ду, я цуьнан дин иштта ду, я цуьнан национальность иштта ю бохуш долу хӀума, соьца дац и хӀумаш. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, Иракехь курдаш Саддам Хусейно бойура газзица, зударий, бераш дайара. Афганистане тӀелатара, бакъдерг дийцича, суна нийса ца хета Американо динарг. Иракама Саддам Хусейна кхел нийса йина аьлла хета суна. Афганистане талибашна тӀелатар суна и нийса ца хета. Цунна цхьа объяснение ю сан, еха ю и объяснение, дийца а деха ду и, цундела ас ца дуьйцу. Но суна Иракий, Афганистаний, хӀара шадолу дуьне вовшахтоьхча, суна и цхьа пекъар геноцид дина Ӏаш долу и нохчийн къам дац, иза суна деза ду. Кхетий хьо? ТӀаккха ас хьаьнга а орца доьхур ду хӀинца, ас и американский байракх а яра, иза дара, иза чӀогӀа новкъа доху шуна. Шаьш хӀума деш дац шу аьлча, нийса хир ду дац ца хаьа суна, но почти хӀума деш вац хьоьнца чу а ваьлча. Комментарий делар доцург, кхин хӀума деш вац. Хотя комментарий ел бала кхаьчара уже доккха гӀуллакх ду, цхьацца болчеран и а ца кхочу и бала. Со, вай къоман геноцид дина дела, и байинарш бац, уьш, царех жоп дегӀийта доьхуш ву со, жоп доьхуш ву со, дуьнене кхайкхеш ву со. Цхьанна хьуна, например, дош ца хета мега иза, дӀавала керстанах, гӀо дийр дац, хӀара дийр дац, важа дийр дац. Кхечунна дош хета мега иза, хеташ берш бу кху чохь, ас лелош дерг дош. ТӀаккха суна сайна а хета и дош, самое главное, да, со веша айса лелочунах. Цундела хьан хаттара иштта цхьа, хьо иракец волуш санна, афганец волуш санна ду. Ахь ваха-вахана афганецигий, иракегиций тхо дойуш хенахь шу мичахь дара, шу Российцани гергарло хӀунда леладо аша? Кхин ду, хӀун важа ду аьлла. Саддам Хьусейн чӀогӀа доттагӀа хӀунда вара аьлла. И хӀунда ца хотту ахь цаьрга? Вот и хаттар сан хьоьга кхоллало. Иштта ду-кх соьгара. Так. Суна нийсо еза боху. Валлахь, хьуна нийсо еза, Мусаши. Нийсо харц дуьне чу а веана, хьуна нийсо кара а йийр яц суна, но максимально нийсонна тӀегӀерта деза вай. ТӀаккха тахана вай къоман динарг я Иракан ца дина, Ираккам цара вовшенца бира дукха берг, тӀехбеш берг. Афганистанехь ца бина. Вайна геноцид дина, 30 процентов, 30 процент нохчийн къам уничтожить дина. 26 эзар нохчий чувоьллина незаконно, зударий, боьрша нах чубихкина. Цундела суна и проблема ю хьалаяьлларг. Хьо дин дуьненца чохь нийсо нисъян гӀерташ валахьа, хьо соьга а ца деш и хаттарша, хӀунда аьлча ас деш дерг кхин доккха хӀума дац суна. И цхьа хьуна харцо хеташ долу хӀума дуй, харцоне хьаьжча. Доккха хӀума дац ас. Сайн къам дезар бе, сайн къоман просто. Иштта вай къоман иштта ницкъ ца бинехьара, может, иштта суна, иштта чӀогӀа со тасалур вацара хӀокху хӀуманах, дац, хӀунда аьлча кху дуьнен чохь бакъонаш йоцуша, нохчийн къам доцург, кхин къам дан а дац. На первом месте ду нохчийн къам по отсутствию прав и свобод. Кхетий? Цундела иштта хьал ду кхара, тахана хьо нийсо езаш ву, хӀума ца деш Ӏаш. Ас со сайга далуш дерг дӀахьажа гӀерташ волуш ву. Цундела ас американский кепка а дӀатуьллу, иштта хьоьга ларамана а, хьуна хӀара езарна а, американчашка просить до-кх ас. Прошу я вас, боху-кх ас. Дуьнене боху-кх ас, англичанашка боху ас, Америкига боху ас, Германига боху ас. Я прошу вас, боху-кх ас. Цхьанна эхь ца хета. Я прошу вас, накажите убийц моего народа. Мы знаем их по именам, боху-кх ас, например. Тхуна дина долу зе меттахӀоттаде, боху-кх ас. Иштта боху-кх, например, на дуьхьал. Аьлча. Так. Америка. Так, хӀорш 15 сом доьхуш бу моьтту суна шаберш а. Так, ва алейкум ассалам, Ингушетия, Машволь. Ассаламу алейкум, ассалам. Как, почему думаешь, Польша выдал экс-ФСБ Экрама Наврузбекова? Ва алейкум ассалам, Хамас. Не поверили, я считаю. Наверное, не поверили его легенде. Цуьнан легендах ца тешанчух тера ду-кх уьш. Цундела дӀалуш ву-кх иза. ХӀа, Мусаши, дуьнен тӀехь мел долу хӀума дуьйцу ахь хьайн нохчийн къоман тӀера и дӀадаккха гӀерташ. ГӀаьскхашна ца беза американцаш. Друг моего, муха дара иза, враг моего врага мой друг олуш ду. Сан мостагӀчун мостагӀа сан доттагӀа ву бохург, сан накъост ву бохург ду. Дуьнен тӀехь Япони йийца, Ирак йийца, Афганистан йийца, и дуьнен тӀехь мел долу хӀума ала гӀерта, и хьайна динарг ца дуьйцу-кх ахь. Ванах, хьо нохчи вуй вообще аьлла, кхоллакх сан хьоьга хаттар. И шадерг дуьйцуш хилча, 100 шо хьалха хилла йолу Хиросима, Нагасаки кхоьссина йолу бомба а дагеа хьуна, шадерг дагадеа хьуна. ХӀинца 17-чу шарахь гӀаьскхаша вийна волу 100 саг герга нохчи, уьш дага ца боху хьуна, например, ОБСЕ-но дело возбудить дина, московский механизм олуш йолу цхьа система запустить дина бохуш болу. Интересный нах ду шу, я коьртан цхьа проблема йолуш нах хила мега, бакъдерг дийцича, разных хир бу зрительш, я суна цхьа гӀаьскхаш ду ала а сан йиш ма яц шуна. Кху дуьнен чохь Аллахо кхоьллина йоцуш йолу ши корта болу хӀума тӀехь йолу муьжгинаг уьш ма бу вай нохчийн дуьхьал бохург ду яй? Вайнах марша вогӀийла. Так. Нохчийн къоман хилларг со вац бехке бо, ирх кисбелларш бу бо. ТӀаьхьа хьайн хьан гучуволуш ву кхо хьуна ма-варра. Вуй, ира мила кхийсавелла? Хьайн бакъо еза аьллачу хенахь ира кхоссуш верг ву вуй, а, Мусаьши? ГӀаьскхашна кӀел а вижна, царна хьалхара нохчий бойуш верг, иза ира кхийсуш верг вац, вац? Дера ду хьан дика кхетам болуш ву хьо, а ву, вай России паспорт делла, России дӀавойтар, дӀаволу хьай, Россица Ӏий хьо, и ца хилча ца мега аьлла. Иштта къамел да. Валла вац, хьо боху суна хила зе хила нохчи. Валла, Мусаьши, ахь хӀун боху со кхеташ вац, хьайна хила долу зе а дуьйцу, гӀаьскхаша дина хьуна и зе, я нохчаша дина хьуна и зе, я американцаша дина хьуна и зе. И ала цунах. Ас тӀом бина оцу тӀедаьлча боху. А кӀад ца дина, а кӀад а тӀом бина а бохуш хилча хаьа суна, а кӀад а ца диний. Буьйна гӀуркх боьллан, эццахь цхьа тӀемало ву бохуш, цхьа пекъар окружить вина, 200 саг ву, уьш бойуш шай, цигахь а тӀом ца бина. Оцу тӀедаьлча тӀом бина. ТӀом бинчу нахаца ас общаться дина хьуна, ас гергарлонаш леладина хьуна. Уьш шаьш бина цара ца олу хьуна. Ца бойла дуй, ца бойла бен ца олу хьуна цара. Цу тӀедаьлча боху а тӀом бина. Ладно, всё, вуьтур вай хьо гӀаьскхашца волчух тера ду. Тера ду, Руслан, тера ду волчу, вуьтур вай уьш, ладно. Дала кхетам лойла-кх вайн массарна. Дала гӀаьскхашна мел воккхавелларг, цаьрца царна Россия вегӀийла-кх. Тот, кто воевал, никогда не будет хвастаться. Совершенно верно. Так, ассаламу алейкум, ассалам. Ва алейкум ассалам, Адам, хьо а вогӀийла, Мокши Маша, свобода, смерть, ша вега. Так. Вай хӀинца YouTube чуьра комментареш юьйшур ю. Гойон, чу а ваьлла, Мусаьши, оскорблять бу а нах. Хьайна ас жоп деллачу хенахь, хьайна хьо задеть вина, хьайн новкъа деачу хенахь, цунна аргумент яц цхьа яьлла. Ахьа хӀун тӀом бина, да, хьан вийна хила мега, да вийна хила мега, нана йийна хила мега, ас гӀаьскхаша дукха нах байина. Ну, тӀаккха кхин а чӀогӀа зе ду-кх хьуна, хьо гӀаьскхашца ваьлла. Кхин а чӀогӀа эхь ду-кх хьуна гӀаьскхашца ваьлла. Сан цхьа а ца вийна, суна ца хилла хьуна зе. Да, цӀенош ду вайн, цхьацца квартираш, цхьацца хӀумаш йохийна, цхьацца хӀума ягайина. Ну, чуьра вийр ваккхар ца хилла. Ас тӀамах кхийрина тхан ненан-нанна мелара, цунах, цу тӀамах кхоьруш, цу кеманашах кхоьруш. Цундела сайн бӀаьрга хьадаь кеманаш ца деза суна. Но и лётчикаш ца беза суна, кеманаш-м. Лётчик ца хилча, пайден дацара. Но суна сайн вийнарг сайн хила зе дац дерг. Суна вайн къоман хилларг ду. Сан цхьа а саг ца вийна хьуна, цхьа да сан ца вийна хьуна. Ахьа сан буьйна гӀуркха а боьллина, цу юкъа лела а лелла хьуна со. Дукха лелла, кӀезиг лелла, уггар луьрачу хенахь лелла хьуна. Но иза дийций, ца дийций, дийций, ца дийца а кхин ма болуш хӀумаш дац уьш. Дац. Просто гӀаьскхий вывод войск, наказание виновных. Кхин цхьа хӀума ма дац, дац и. Цхьанна нохчичун ца лаа йиш йолуш хӀума дац-кх ас бохург. Вай махкара гӀаьскхий ара а баха, бехке верг жоьпе а озаве. Кхин цхьа хӀума ца боху вай. Нийса дац и, бехке верг ве ма ца боху вай, бехке воцург ма ца боху вай. И цхьа момент а ю, иштта гӀаьскхашна бохбелларш буй, под разными предлогами, чӀогӀа тӀом бина вуй, Кадыров санна чӀогӀа тӀом бина, цуьнга хаьттича, ваъ вац, бакъдерг дича. И санна чӀогӀа тӀом бина, хьо а хир ву моьттуш вац со. Например, да, и нах де болх, мел чӀогӀа тӀом бина вала вац, тӀаккха хӀума бу, цо бина болу тӀамах. Там бандитто бу иза-м. Бандитто до иза-м, оцу Американехь, цхьацца криминальный цаьрга хьоьжучу хенахь. Де нисдо хьалагӀотти, тӀе а воьди, полицейскичун герш детта, ша вуьйту-кх, царна Ӏаьржачу ву, царна наркодилер ву, кхийчо, кхийчо. ТӀаккха, да, майрам хир ву и, ну, вайн майра лаьцна уьйшаг, вайн мозг ю уьйшаг. Майрал иштта а яр вайгахь тоъал. Так. Юсуп санна хила веза кӀант, Юсупи йиши шичи йоӀ зуда ма яцари цо чӀир ийинарг. Совершенно верно, Адель, абсолютно нийса ду. Тахана вай, са шича вийний, са хӀара вийний, суна хӀара зе хилий боху бан йиш яц вай цхьа нохчий далахь. Вай иштта хила дезаш дац. Но посмотрим, ладно. Дуьтур вай, забанить вуьйцу суна хамерцара. Америка ца езаш, гӀазкхашца, короче, гергарло дезачух тера дара цунна. Ну, ладно, вуьтур вай. Салам маршалла ду массаьрга, Делера салам маршалла, Расанбек. Марша вогӀийла хьо. Хила мега, леди, иза хила мега. Аслан, скажи ему, нохчий уже 400 лет къийсалучуьра соьца а бац. Хаьа ма хаьа цунна, суна чул а дика ма хаьа цунна иза. Суна чул дика ма хаьа. ТӀаккха дӀадуьйцу, муха ду хаьий шуна, муьлхха а гӀо хӀума дича, цу гӀо хӀумана хьайн оправдание, нахана ца карайо вайна оправдание, шена карайо вайна. ХӀинца Джамбетов ву-кх, вуй, чохь язъеш, шуна гина хир ду кхин комментареш язъеш ву иза. Со ФСБшник ву олий яздо. ХӀара граница дегӀа а ваьлла, цӀа а вахана, кхаьнца течкин а ваьлла лаьтташ верг. Суна ФСБшник ву олуш Ӏаш ву. Масийтта уголовный делаш а дина суна, Россия Ӏаш болуш. Суна дуьйцу чу а ваьлла, къамел деш ву. Я комментарий язъеш ву. Хьо вуй боху, ву ша боху. Хьо гӀаьскхашна дегӀа хӀунда ваьлла аьлча, ша ца ваьлла боху гӀаьскхашна. Суна ца иштта дӀааьлчахьана дола моьтту суна кху нахана дац, нах дуьхьал беда а дац иштта дӀааьлчахьана. Со ма вац гӀаьскхашца. Всё, и всё, и на этом вопрос закрылся. Интересное кино, да? Ну ладно. Аслан, ша верг шена оправдание ло ала гӀертара со. Оправдание. Мел вон хӀума дина, Кадыровга хаьттича, цо мел чӀогӀа юьйцур ю, Даудовга хаьттича, цо мел чӀогӀа юьйцур ю, шен чӀогӀа бахьана дара, къам спасти деш вара ша бохур ду. Шаьш хоьхкуш долу машинаш, хоьхкуш йолу шаьш дина долу цӀенош, шаьш нехан дууш долу хьакъ, иза гуш дац царна. Оказывается, къам спасти деш бара уьш. Ну ладно. Украине чу а кхиссина бойуш болу нах, цул хьалха шаьш непосредственно, лично пытать а беш, байа а бойуш, сийна цӀе а латош, бераш а дагадеш, бераш а дойуш, ша дерг хьадеш. Просто ша кху дуьнен чохь цара ца диний, ца деший хӀума дисина дац. Царна карайо-кх шайн оправдание. Цара иштта цхьа буьйха хӀума яра, цхьа шайтӀа дарий, шайтӀа бохург адам дац бохург ду иза. Вен шайна атта хилийта, расчеловечивание олу цунах. И расчеловечить вай адам, адам ду дац хуур ма ду шуна массарна а. Аша вийначун доьзал хьала ма кхиънехь, я тхан паччахь дӀа ма хӀоьттинехь. Уьш адамаш дацара я дара иза, тӀаьхьа дуьйцур ду вай, но жоп-м адам дийначу санна доьхур ду шуна, шу, аша дийнарг цига, шуна хӀуъа хета, аша вийнарг цига милла вала. Сегодня только на чеченском, салам Сакартвела. Гамарджоба, Генацвале. Да, дружище, сегодня на чеченском языке. В пятницу, послезавтра, приходи, пожалуйста. Ассаламу алейкум, Асан. Не буди спящего олуш хезий хьуна, гӀаьскхий бу нохчий чу мотт Ӏамийна окху чохь. Ва алейкум ассалам, одинокий. Да, совершенно иза хила мегаш ду, конечно же, иза хила мегаш ду. ГӀаьскхий, суна чул а дика яздан хууш дера хуьлу гӀаьскхий Ӏама бой. Так, дальше йуьйшур вай. Бек нохчи. Ва алейкум ассалам. Ша верг а могуший, марший вош. Аслан, в твоём случае так просто вопрос не закрывается. Ну, типа, да. Я думаю, что Пономарёв, Кутаев, Закаев, русский добровольческий отряд работает на Суркова и им финансируется через Патрушева. Асланбек, вполне возможно, Сурков хӀинца къайлаваьлла хезаш вац, цундела вполне возможно, хӀинца хьагарехь, военныйчара пес йо ягӀеш бу-кх уьш. Дала сагӀа йойла подаркаш, Дала сагӀа йойла. Всё равно послушаю, смысл улавливаю. Спасибо за ответ. Пожалуйста. ассалам, марша вогӀийла, Инна. Арестович в Европе пропагандирует хороших русских, а он кореш убийцы Фейгина. Да, Асланбек, гина суна, сотники цу тӀехь цара чукхоьссина. Да, хороший русскеш бу кхинца, чӀогӀа авторитетехь, спросом пользоваться деш Украине. Но я думаю, они дукха хан яьлли чӀогӀа метта богӀур бу, метта бала бийр бу. ТӀаккха юха Фейгина дерзкий нохчий, Фейгин еврей вац, Фейгина немцо ву, Арестович белорус ву. Но цигахь муха ду хаьа, хӀинца Сурковехь дерзкий нохчий, марша вогӀийла. Сурковехь нохчий эр дарий ахь? Ас эр дацара цунах, полностью обрусевший волуш. Нана, по-моему, гӀаьскхи ю цуьнан, зуда а гӀаьскхи ю цуьнан, полностью гӀаьскхи ву-кх иза. Просто этнически, цхьана хенахь нохчи хилла вай. Цундела хӀун разница ю? ХӀун разница ю? Уьш муьлхха къомах хилча. Обрусевши жуьгти мел дукха бу хаьий шуна, православный болуш. Цу гӀаьскхашалла чӀогӀа гӀаьскхи а болуш, дац? Нохчий ма хуьлу ша, хуьлу шен чӀогӀа гӀаьскхи. Хила ша волавеллачу хенахь, дац? Иштта хьал ду. Так. Собар де, шош суна цхьаъ вара жалобаца деш. Жаловаться деш. Уведомление хьайош, хьийзаво ша, ладогӀа ца вуьту ша бохуш. ТӀаккха ас хӀорш дӀаяйча. Собар де, хӀорш дӀаяйча показывать, так. Звуковой сигнал, вот, и дӀайойур ю хой тӀаккха. Всё, хӀинца и реза хир ву моц суна. Мила ву ца хаьа суна. Цхьа вара кхин чу веана. ТӀаккха дуьйцур вай хьал. Салам делира ас, Аслан, ты не увидел. Делес, ва алейкум салам. Ца гира со. Тидам ца бира. Аса, мы будем сидеть так болтать в Европе, ничего не делать, но свобода сама же не придёт. Свобода, хӀун бохург ду ахь, свобода? Вот вай кхета деза цхьана хӀуманах, вай свободе гӀала чу а дахана, вай Нохчийчу а дахана, хӀинца таханлерчу дийнахь украинчан тӀе а тайна, цара бохуш дерг а дина, давайте, Кутаевца, кхечаьрца объединиться а дина, гӀаьскхашца болу, гӀаьскхашна тӀе болх бина болу нах царна, берта а дахана, охьахевшина вай цӀа а дахана, ша волу Кадыровец дӀавоккху вай, свобода хуьлу-кх вайн, чу бухку вай уьш, бойу вай уьш, хӀун а хьадоккху вай, цара ма боху. ХӀун хуьлу вай? Вай дина мохк хьабаьккхира гӀаьскхий, лелхабира вай махкара. Вай дуьнен чохь признать ца дира, как государство. ТӀаккха хӀун, ради война, ради войны? ХӀан-хӀа. Дуьххьара вай тӀом хӀунда бира дуьйцу шуна? Дуьххьара вай государство лаьтташ яра, вай государство чохь, вай пачхьалкх чохь, вай хозяеваш дара, вай латта тӀехь. ТӀаккха вай дуьнен чохь вот-вот признать до бохуша, иштта лаьтташ картина дара, иштта сурт дара, иштта лаьтташ. ТӀаккха гӀаьскхаша шаьш илла-билла чудогӀу аьлча, мегар ду делахь тхо тӀаккха къарло шуна, оха куьг таӀадо шуна, тхо шуьца хуьлу шуна, дӀадерзадо вай аьллехьарий, шадерг дойуш дара. А вай пачхьалкх а ялахь, вай къам далахь, наци вай ялахь, вай дуьхьал довла дезаш дара. Вай дуьхьал дойлара. Вай иштта дуьхьал ца дойлча а довлара. Жима дуьхьал дойла, кхин а дина, важа а дина правительство, президент, уьш за границей хьа а баьхкина, всё, вай кхузара тӀом бийр бу бохуш, Ӏийча а бовлара уьш. Иштта международный практика ю иштта, иштта деш ду иза. Вай и ца дира. Цхьа президент вуй, важа дӀахӀутту, и вуй, важа дӀахӀутту, и вуй, важа дӀахӀутту. Къар ца луша, иштта хьадаьккхира вай. ТӀаккха хӀинца мохк а дина дӀалаьцна бу вайгара. Вай къам ма гӀелделла ду. Вай чӀогӀа дуккха ницкъ хилла вай къоман. Физически, моральный, психологически, материальный, массо а агӀо ницкъ хилла вай къоман. ТӀаккха къам чкъор хьалакхиалц, адам, къам чу са даллалца, метта даллалца гӀатталуш дац. Просто хьаяккхача йолуш яц, я гӀала хьаяккхача йолуш яц, я Нохчийчоь хьаяккхача йолуш яц. И хьаяьккхача хенахь, и крахоборши кара ягӀийтар, кара ца ягӀийтар, и ду. И кара ягӀар кхераме ду. И ду вай главный дерг. Цундела вай хӀун дан деза? ХӀинца дерзкий нохчи ву, тӀом беш бу уьш цигахь Украина. Ву боху ша Украина ву. ТӀаккха дуккха бу боху цигахь. Суна хаьа буй. Эзаршкахь ву боху цигахь нохчи. Та иштта де-де, массанхьа Украине хьалха Ӏийнарш, тӀаьхьа тӀебаханарш, кхиберш, кхиберш, хӀинца Европе дӀабаханарш. Дуккха а ду вай. Цу нохча и сен беш бу? Шайн махкан пайда бан беш бу цара уьш? Буй? Вот, тӀаккха цара шайн мохк ларбан беза. И мохк и хӀун ю? И латта а ду, и къам а ду, и правительство а ю. Цу къоман хьалхабойла нах бу уьш. И вай хӀума иштта лардан дезаш ду и. И шадерг лардан дезаш ду. Тахана латта вайга ца ларлахь, къам вайга ца ларлахь, къам на заложниках ма дуй вай. Вай правительство ларъе еза вай. Цаьрга хьовса деза вай. Ну вай дезориентировать дина. Тахана сайх лаьцна дийцча эр ду-кх ас. Со ву-кх дезориентировать винарг. Суна бакъверг мичахь ву а ца хаьа, гӀазкхашца верг мичахь ву а ца хаьара-кх суна. Я хӀинца а дуккха а хӀуманах кхетаза ву я хаьа суна. Я столько узнал, что я ничего не знаю. До оцу уровне кхаьчна со. ХӀинца сайна хӀумма ца хаьий тӀеваьлла со. ХӀара къастеш. Цундела вай цхьа идея хила еза-кх вай. Идея, вай идея яра вай. Дуьйлалуш хенахь национально-освободительное движение за независимость нашего государства, юридически, дуьненан юкъара лелаш долу низамца, вай нохчийн Ӏадаташца, вай бусалба динца, ша долу хӀума нисса а дина. Нохчаш, вай санна болу нохчаш, вай санна бусалба болуш, вай санна са а гатдеш болу нохчаша пачхьалкх создать йира. Кхоллара. Кхолла а кхоьллина вай охьахевшина дешана вайга эша ца лур вай идея. И идея тахана Дудаеван а яц, цунна гондахь хиллачеран а яц. 400 шарахь хьайогӀуш идея ю иза. Вайна вай маьрша довлар, дагӀар, вайна хетачу агӀор, вайна луучу агӀор, вай махкахь дагӀар. Дин дуьненца взаимодействовать деш, шадерг а церан диканиг хьаоьцуш, даха кху гӀуллакх яра вай пачхьалкх. ТӀаккха вай паччахь вийра, вай президент вийра Джохар Дудаев. И вий вийна, вайна кхин идеяш подбрасывать йолаелира. Первый вайн подбросить, вайн елла йолу идея, вайн внушить йина йолу идея, война до судного дня бохуш дерг дара. Что вай тӀом бан беза. Национально-освободительное движение, которое шен латта бен мукъа ца даккха, шен долу латта дуй, кхин ненан цхьа а доьхуш дац, цхьа хӀума а оьшуш, вайнага а дуьтуш ду, дийя, сийя, массарна а вай Ӏаддитчарна, вай пачхьалкх кхоллаелла дуьненан юкъара, оцу ООН организаци юкъахь вай зарегистрировать дина, вай субъект международного права хила гӀерташ. Цу тӀе даккха гӀерташ. Вай шадерг дита а дуьтуш, дӀадоьлхуш дара вай. ХӀуъа вайн эскар чу даллалц, массо а хӀуманна иштта уклоняться а деш, дӀадоьлхуш дара вай. Эскар чу а даьккхина вай, президентский дворец хьала танкаш хьаяьккхича, тӀаккха уже дан хӀума ца хиларна, вай дуьхьало йира царна. Вай тӀом буьйцуш болуш президент вийначул тӀаьхьа вайна идея предложить йира. Вай война до судного дня. ТӀом бечарех со кхета. ТӀом беш верг шен цхьа некъ ара а баьккхина, дӀавоьдуш ша кханенга гӀоле а ца хууш лелаш саг ву. Но государствона тӀекхийда цхьанне йиш яц, бакъо яц, шен даже лаахь. ТӀаккха война до судного дня бохург цкъа дӀабийр боцуш болу тӀом бохург бу. Жимма латта, 170 километров, 17 тысяч квадратных километров долуш, 17 000 квадратный километр йолу мохк мукъадаккха гӀерташ, мукъабаккха ца бахкуш дохуш долу вай, война до судного дня боху, хӀара дуьне чекхдаллалц, дуьнен тӀехь мел волу бусалба саг, бусалба а вац, вай санна, и нах бу-кх и къамел деш берш, шаьш санна кхетам боцуш болу бусалба нах боцурш, ша верг а мегаш вац царна. ТӀаккха это проигрыш. ТӀемало выжить дан гӀерташ хила везаш ву. Да, валарна кхерарх цунах тӀемало хир вац, но дийна виса везаш ву иза. Сиха ялсамане кхаьчча хьал цхьа гур еш хир ю, хӀара хир ю, важа хир ю бохуш долу, 80 шо кхаьчна долу бер, 20 шо кхаьчна долу бер Ӏийла а дина, цунна и хирам ду иза, да, тешаш валахь цунна и 100% хир долуш ду. Но а дальше что? Велла иза а велла, важа а велла, всё, хӀун хила? Вай дойуш ду, хӀинца вай солдаты империи дина, вай молодёжь ма ю иза? Уьш кадыровцаш балахь, уьш муха балахь, уьш нормальный пачхьалкхехь багӀаре Украине тӀамаш бина цигахь лийр ма бацара уьш, цига бала дӀа а оьгӀур бацара уьш. Шайн къоман, сайн махкан пайдехь хир бара царех цхьацца берш, цхьацца берш-м. ХӀуъа дича а, хӀуъа лалавича а, хӀуъа хир долуш бац цара. Цундела и хӀумаш вай тидаме лаца деза, кхета деза вай цу хӀуманах, нохчий. Вайн массарна а оьшуш дерг и ду. Цхьа пример ю-кх шуна. Суна вайша цхьа накъост ву кхуза Европе хьа а веана. Йоккха манж йолуш ву иза. Религиозный ву, тӀом бина а ву иза. Религиозный направление царна. Шен гражданство хьаэцна цо. Ша дерг шен дӀа а нисдина цо. Шен болх беш ву, бизнес ю цуьнан шен. Дика валлаш ву-кх иза шен. ЦӀа вахар а нисло цуьнан. ДӀа а вогӀу, хьа а вогӀу шен цхьацца моменташ тӀехь. ТӀаккха вай иштта цхьа демократи а, вай государство а, вай пачхьалкх а хила еза иза важа аьлча, боху цо, хӀан-хӀа, хила ца еза, вай шарӀ дӀахӀотта деза, цхьа а демократи ца еза, цхьа а конституци яц, вай хӀун аьлла динарг Аллах, Коран и сунна бен вайна хӀума мегаш дац боху. ТӀаккха сан хаттар кхоллало иштта нахе. Хьайна магийнарг, хьайна российский ву хӀара, кхузара, европейский, адвокат магийтахь, кхеран суд кхел магийтахь, кхеран кехат а магийтахь, кхеран ша дерг а мага а магийташ, кхеран бизнес еш, кхарна налог луш, кхарна ваха, хьайна магийтахь, оцу дин къоман хӀунда ца магийтахь? ХӀун дина цу къомо хьуна? Хьуна хиллачул а алсам пострадать дина ду-кх и къам. Амма тӀом беш хьан буьйнахь герз долуш леллийра хьо-м. Ой, цхьа а буьйнахь герз доцуш, я дан хӀума доцуш, бабушкаш, дедушкаш, бераш, зударий, уьш ма байний вай? Церан страх, вай страхам дӀаловр яра вай, вайна хуьлуш дерг. Царна хуьлуш долу страхан, царна хӀун до вай? Цара вай хьийзабина нах, ша дерг а. Простой хӀумаш ду ваш. Вай оцунах кхета деза. Кхета деза, цхьа установкаш тӀехь дӀа а ца лаьтташ, да, иштта аьлла, оцу иштта хила деза. Вац, бусалба саган, бусалба пачхьалкхан дуьхьал саг а вац, Ӏуранан а вац, Делан а вац, тхо тхаьш ду бусалба нах. Тхо муха хуьлу дуьхьал? Но есть правила. Дуьнен чохь. Цу правилаш царна хьайн государство а кхолла, хьайн вагӀа, и всё, хьайн ламаз де, хьайн марха а кхаба, политика юххе, и дин юххе ца ийзадеш. Ну ладно, слава Украине, героям слава! Так. Мы, дерзкий нохчи. Со кхета а бохучунна, хьалха ас аьллачунна, хир ду хьуна боху, нохчий турпалхо, нохчий къоман дуьхьа верг ву боху. ХӀинца со кхета а, и ца оьшу иш язда, хьайн, иштта цхьа нийса ца кхета а мега хьуна ахь яздеш долу хӀуманна. Со кхета аша лелош дерг. Ша верг хьо санна хир вац, ну, хьо санна берш а буй, я понимаю, конечно, хир бу, нохчий ма дуй вай ша дерш а. Но таханлерчу дийнахь, тахана хӀинца хьайн нохчий хӀума ахь лардеш, хьайн пачхьалкх хьо ларъеш хилча, чӀогӀа дика ду. Тахана хьо корматалла йолуш, и бакъ хууш хьо беш валахь, Дала Ӏалаш войла, ша верг а дӀакхелхинарг Дала декъала войла, лазийначунна Дала маршалла дойла, лазийна а шорта бераш дуй хаьа суна. ДӀакхелхина а бу, декъала хилла а бу, Дала гӀазот къобалдойла церан массеран а. Вай бохург ма, иштта ахь аьлча дика дац суна. Вуьшта, вай, Вай хӀума лардан деза. Суна оьшург хӀун ю хаьий хьуна, хӀинца, например, дийцича. ТӀемало беза, демократехь кхо ницкъ бу, кхо власть ю. Судебный система ю, законодательный система ю, исполнительный система ю. Полиция, военные, спецслужбы, уьш исполнительш бу. Законаш дохадеш депутаташ бу. Кхел еш берш кхелой бу, царна тӀехь контроль еш, как гаранташ тӀехьош, арара гӀуллакхаш леладеш президент ву, как гарант. Уьш шаберш хила безий хаьа суна. Хьо санна болу нах хила беза. Со санна болу нах а хила беза, правозащитникаш, юристаш хила беза. Иштта шадерг хила дезаш ду хӀумаш. Ну, Украинера толам баьлла, хӀинца хьо кхечанхьа Нохчийчохь тӀом бина вацахь. Хьалха тхо Нохчийчохь тӀом а бина, опыт йолуш хьо дӀаваханехь ма, хьо нохчийн турпалхо ву, даьллаш хьайн некъ дӀахӀуттуш ву. Хьо Нохчийчохь тӀом бина а вацахь, я жима волуш хилла хьо, я дакъа ца лаьцча цхьана агӀор висина хилла хьо. ХӀинца хьо цига дакъа лоцуш валахь, хьо хӀинца нохчийн турпалхо вац. Да, хьо нохчий, хьан нигат иштта ду, но Нохчийчу а кхаьчча вай, тӀаккха хьо дӀа а хӀоьттина, Нохчийчохь хьо бан волавелча, тӀаккха хуьлуш ву аьлла бохург дара сан нохчийн турпалхо. Нохчийн къоман ког баьккхинарг, нохчийн пачхьалкх ларъеш лаьттинарш, нохчийн зударий, бераш лардинарш, и бохург ду. Да, шу ларъеш ду нохчийн цигахь. Нохчийн интересаш ю-кх аша отстаивать еш. Дуьххьара цига дӀавахана Ӏийса Мунаев, Муслим Чеберлоевский, уьш дӀа ца баханехьара, уьш ца хиллехьара, хӀинца муха доьрзур дара а ца хаьара хӀинца. Шаверг а кадыровец хилла, шаверг цу агӀор нохчий хилла, русско-чеченский война хилла, украинско-чеченский война хилла, дӀадоьрзур дара иза. Дерза мегар-кх, Дала дика ду и ца хилла. Цундела иштта бохург ду сан, бохург дац. Шаверг а Украине ма гӀо аьлла гӀерта со тӀом бан. Аса тӀом болабалли, Украина поддерживать йо, валлахӀи, дагар а ма йо. Дела ву-кх гуш сан нигат. Суна уьш цара толам баккхар вайн чӀогӀа необходимо хӀума а ду. ТӀаккха суна ца лаьа-кх цигахь сага а тӀом беш хуьлийла. Да, профессионалаш баха-баха гӀо дича чӀогӀа дика ду, профессионал бохург ду, опыт йолу нах. Вайнаш санна, опыт йолуш, профессионалаш хуьлуш, кӀезиг а хуьлу муьлхха хӀуманна тӀехь. Но суна шу шаверг дийна везар-кх, например, тхуна кхузахь оьшур-кх шу, например. ХӀинца, например, дерзкий нохчий. Хьо, хьоьца болу хьан накъостий кхуза Гамбургехь, кхуза Европехь безар-кх суна, например. Вай къоман кӀентий дуй, даггара лелаш буй, ахчан дуьхьа а ца лелаш, бохчан дуьхьа а ца лелаш, шен са дӀадала кийча а волуш, арабевлла, шу санна лелаш болу кӀентий буй, ма-дарра аьлча. Да, кхузахь кхин кхерамаш болуш иштта хӀума дац, аша цигахь деш дерг алсам хӀума а ду, например, боху ас. Например, вай кхузахь хӀинца съезд йийр ю. Съезд йийр ю вай. Конгресс йийр ю вай, собрание йийр ю вай. ТӀаккха цигахь гуллуш нохчий хир бу. ТӀаккха цигахь шу дезар-кх тхуна, например. И безопасность ларъя, вайна тӀе разный мостагӀий тӀе ца кхийдийта, ямарт нах юххе ца баккхийта, кхидерг дан, кхидерг дан, кхидерг дан, иштта кхуллуш ма ю и пачхьалкх. Тахана ас хьан хӀума дуьйцу, хьан тӀемалочун гӀуллакх, тахана сан правозащитная организация, помощь военнослужащим, беженцам войны, ветеранам войны, инвалидам войны аьлла ю-кх сан перечень, тхан правозащитная организация. ТӀаккха ас хьан гӀуллакх дийр ду, например, боху ас, Дала ма оьшийла хьуна цхьанний сан гӀуллакх. Ас тахана сан гӀуллакх дийр ду. Иштта хуьлуш ю и пачхьалкх. Иштта хуьлуш ю и. Тахана вай шиннан зарплата дала сага вац, как военному хьуна, как правозащитнику, юристу суна, к сожалению, вай шиннан бюджет яц пачхьалкх. Но иштта хила дезаш ду хӀара аьлла боху ас. Иштта хила дезар вай организоваться дан обязательно и буьйна автомат йолуш бен, хотя и ца хилча йиш яц. Иза хаьа суна. Иза вай хила безаш бу, самый чӀогӀа ницкъ хир а болуш бу вай, в военном плане, профессиональном плане. Иштта кхета хир ву-кх со хӀун ала гӀерта, дегӀан дийцарехь бехк ма билла суна. Дала мукъалахь, бу тхо Украине, Ичкери дуьхьа. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала шен нигат тӀе хьаьжжина, Дала бекхам бойла-кх вайн массарна а. Вай мостагӀа гӀазкхий бойуш чӀир ю. Дала толам лойла-кх вайн массарна а. Хаттар ду сан хьоьга, боху, бусалба адам керстанехан байракх буха вахана, иза керстал дуй? Адамиса 85, со дешан саг вац, со Ӏелам саг вац. Ну, тахана Украине бахана, сайн мнение эр ду-кх ас, тахана Украине бахана, гӀаскхашна дуьхьал лаьтташ берш, уьш керстанал тешний дац цаьрца, уьш законно кӀентий бу-кх, законно къонахий бу-кх уьш. Кхин хӀумма дацахь дац, цу гӀаскхашна дуьхьал а хӀоьттина, и лелаш бу-кх уьш. А цхьацца берш, суна иштта, иншаллахь, машаллахь, ю иза, акида не позволяет там поехать бохуш дуьйцуш берш буй, иза суна отмазкаш хета. Я ас санна ваха ца оьшу, ца воьду бохуш къамел де, дика къонах хила а гӀерташ, тӀом бинарг хила а гӀерташ, чӀогӀа хила а гӀерташ, но акида не позволяет, уьш кафирш бу бохург, иза радикализм хета суна, иза извращение хета суна уже, да, уме хуьлуш йолу. Конечно, бу уьш бусалба. Цигахь дуккха бусалба нах бу Украинехь Ӏаш. Хьо-м ца оьшу тхуна боху соьга. Вай, хӀумма дац, массарна а оьшуш ма ца волу. Дика ду хьуна со ца оьшу. ГӀо дара хьуна со эша а оьшу, ахь со чохь а эца витаре. Свят Аллах, ты вообще снимаешь этот флаг американцев? Не только не снимаю, хьуна ма дика деза. Кхин а цхьа хилча цхьаъ тӀетуьллур яра-кх ас. Хьо гӀур ву скоро. ГӀур ву вуй? Хьо иштта мила ву иштта? Нисхьа аьлла, кхин саг ву моьттуш тера дац суна, вуй хьо? Нисхьа аьлла иштта, хьо вуьйр ву бохург, хьа аьлла ца хӀуттуш дуьйцу ахь, хьо гӀур ву бохург. А? Я со вадийр ву, лачкъийр ву боху ахь? Хьа аьлла, хӀун бохург ду ахь? Ты тоже сидел в Москве под Путина? Я не сидел под Путина, да, я на Путина сидел, дел. Слава Украине, героям слава. Так, ладно. Ассаламу алейкум, сан нохчийн къам. Дала барт цхьаъ бойла вай, везан Дела. Ва алейкум ассалам. Яхи, амин а бохучун. Так. Комментарийш TikTok чуьра ю шун. Подразделение Гилаева «Борз», они воюют за Ичкерию, не, враг у нас один. Так. Суна ца хаьара, ну, буду знать, де он. Дала сий дойла шу, кӀентий. Валлахи, валлахи, биллахи. Шу мел чӀогӀа оьшуш ду хаьий шуна шайн къоман хӀинца. Но не так, чтобы вай иштта дехьа-сехьа а кхуьйсуш цхьана, цхьа вай ӀийгӀа а деш, вайна юкъе барт бобеш. Как кулак дуй, гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина дац, иштта оьшу вай, шаверг а дера оьшу. ТӀемало оьшу, юрист оьшу, журналист оьшу, шаверг оьшу. Аслан, тахана дика вац, поэтому просто послушаем, увидим ваш стрим, под кофе наслаждаемся, смотрим Аслана. Мегар ду, Адам, гӀуза молийла. Так. Витание с Казахстана, Алла, Казахстан. Ичкерия с нами, Путин под нами. Да. Да, Самбек. ТӀаккха хьуна ца еза и ялсаман, дӀагӀо хьо. А соьга боху ахь ялсамане дӀагӀо. Собар де, сайн гӀан тӀе ма кхаьчна, гӀур ву со ялсамане кхечанхьа, вон вийшчага. Сел ма ло. Церан флаг бухахь ца хуьлу уьш боху. Хьо соьгара хӀун даккха гӀерташ ву? Хьо, хӀинца хьажа, до того абсурд ю аша юьйцург. До того абсурд, и кегадан долийча, и хӀума тӀаьхьакхиа волавелча бен кхетар воцуш тӀаккха. Причём шуьца къамелаш дан а деза, чтобы шу абсурд гучуяккха дац. Например, дӀахаьттачу хенахь шаркъ мичахь ду, мичахь дӀахӀоттар, цхьанна а дац олуш. Цхьанна а дац. Тахана Саудовский Аравияхь полностью шайн арабский йоза а долуш, байкъа тӀехь яздина долу, иза даже мегаш дац шуна. Иза ца мега олу. Оле? ХӀунда аьлча тиранаш бу, там Путине доттагӀий бу, туда. Ну, цӀерачара олу, цӀена боцучарна мегаш бариш. ТӀаккха чисто искренне заблудшиеш бац в своих поисках истины. ТӀаккха из байрха мегаш яц вайн. ХӀунда аьлча уьш тиранаш ма буй, тӀаккха уьш церан шаркъа дац. ТӀаккха муьлха байракх мегаш ю? Нохчийн байракх мегаш яц. Цу тӀехь ю кхин герби, борза ю вай, ю кхин цхьа ха ду, важа ду, шадерг мегаш дац вай. ТӀаккха муха мегаш ду? ХӀун ду алийша, иза ма ца мега, хӀун мега ала тӀаккха? Алийша тӀаккха. Муьлхачу байракх кӀел вала веза? Муха хӀун дан деза? Ӏаьржа байракх дӀатоха еза? ТӀаккха командир мила хӀотта веза? Пачхьалкх муьлхарг хӀоттае еза вай? Вай йолу конституци я еза вай, я новый цхьа хӀума придумать дан деза вай? Иштта и хӀума дийцийша, аша иштта даций, вуьшта даций аьлла, аша дог дохадеш деш къамел ду. Я шайн оправдание деш ду аша иза, цига шаьш ца доьлла дела, цига цхьа а дакъа шаьш ца лоцу дела. Я или на работе ду, кхин объяснение ца хуьлу цунах. АллахӀ дин хила дезаш дац лакхара так ду дера, АллахӀ дин лакхара хӀунда дац дера ду. Ассаламу алайкум, ассалам. Ва алайкум ассалам. Ахьмадаца барт ца хуьлу шу шинне. Ва алайкум ассалам. ВаллахӀи, со хьажам ца хьаьжжа, барт хуьлий, ца хуьлий, детектор жий кхайкхина ас, вовшах вац иза, детектор жий йинчул тӀаьхьа со барт вуьту цуьнца. Цо йийр яц. ТӀаккха хӀун дан деш ду вай? Та. Салам маршалла ду, чирий ва, Делера салам маршалла. Табах тоже на стриме. Салам алейкум, свободные граждане Чирий. Ва алейкум ассалам, Шамиль. Салам Табаху передавай. Аслан, Россия аьлларг мега царна, а многие не понимают, что Россия им диктует. Да? Да. Салам маршалла, маьрша нахе, Делера салам маршалла, Рыбак. Так, таханлера вай стрима цӀе ас тиллинарг ФСБ шайн тӀемалошна репрессеш ян дагахь бу аьлла хаттар дина ас. Шиъ ю случайна суна йойуш ерг история кхин а хиккхар ю уьш, гӀаьскхаша шайн военнаш бойуш хенахь. Дуьххьара йолу случай, из тӀаьххьара дӀадаьлла цхьа 100 герга шо хьалха. Цхьа век хьалаьтташ вай дац. Дуьххьара йолу и церан хилла долу и цара уьш байара, 1914-чу шарахь, тӀом баьлла, дуьххьара дуьненан юкъара тӀом, Первый мировой тӀом. ТӀаккха цигахьа Брюссельский цхьа катастрофа олуш цхьа меттиг хилла, 16-чу шарахь. 14-м, и тӀом 14-чу шарахь болабелла, 914-м, 916-м, 16-чу шарахьа Брюссельская катастрофа аьлла, гӀаьскхий чӀогӀа пес йойна цигахь. КӀелбисина кхуьш. ТӀаккха цу хенахь Александр Керенский, Александр Керенский вара бохуш ву-кх со. Иза хӀинца Фейгин муха ву, и санна иштта юрист волуш, адвокат волуш, влияние цу тӀаман стратегическом плане, цхьа политический хӀумаш леладеш, вехаш вахархо хилла Петербурге, Санкт-Петербурге. ТӀаккха цо и санна болу нахе цу Керенскичу цара Николай Второй, хӀинца Путин хуьлуьйтур-кх вай Николай Второй. Иштта как аналогия боху шуна ас. Ша йолу история, всё идёт по спирали, иштта повторяться а деш хьадогӀуш ду история. Но хӀора повторе ший-ший особенность хуьлу история. Иза всегда хуьлуш ду. Цхьа особенность, цхьа хӀума нисделча, и ша йолу, и тера йогӀуш йолу процесс нис юхамаччахь ерза йиш йолуш. Иштта хуьлу хӀума. Керенский бохуш вара Александр Керенский. Цо временное правительство юкъахь министр войны вара тийша, цхьа министр вара-кх иза. Иза вара, юккъе кхиберш а бара. Уьш цхьаццаберш тӀемаш бина бара цу дуьххьара дуьненан юкъара тӀам юкъахь. ТӀаккха тӀом эшна кхара, тӀаккха ситуаци хийцалуш ю, Николай Ӏедал хьайн дӀахеца аьлла цаьргара, цара шайга хьадерзира Ӏедал. Шина шарахь лаьттара моьтту суна иза, 16-й годехь и Брюссельский хилар церан, 16-м дира Николай, 17-м Николай, цхьана шарахь лаьттана церан и временное правительство. И временное правительство, большевикаша, уже новая идея яш, новый коммунизм кхуллуш, новый пачхьалкх кхуллуша, цара и временное правительство эккхина, Керенский дӀаведда, Нью-Йоркехь 70-е годы кхаччалц, 70-е годы веллийти иш, иштта цу хан кхаччалц, дика воккха саг хиллалц, ваьхна иза. Лет до 90, по-моему, ваьхна, Нью-Йоркехь велла и. И 16-чу шарахь, и временный, 18-чу шарахь революция хилла, вот цу хенахь хилла кхиза, я могу ошибаться, 17-18 годехь, Николай шигара Ӏедал дӀахецначул тӀаьхьа, Керенский чу временное правительство, ну, цу юкъе вогӀуш Керенский, Савинов бохуш а хилла цигахь хьалха тӀом бина, Первой мировойх. Цара шаболу военный зачистить бина. За потери, за неправильную войну, хотя уьш шаьш хилла, цу хӀуманна дукха хӀуманна декъа. Шаьш тӀемаш бина хилла уьш цхьацца берш, кхин тӀемаш ца бина хилла, Керенский чу тӀом ца бина, но стратегический влияние как политик оказывать дина вай. ТӀаккха хӀинца, например, хьалоцур вай, Фейгин хьалоцур вай, я Патрушев хьалоцур вай. Уьш и тӀом болийна шаберш бу, хӀинца Путин дӀа а ваьккхина, массовый репрессияш йолае аьлла гӀерта цо военныйчарна тӀехь. ГӀаьскхи ГРУ ю, генеральный штаб, и шаберш уже прямо хьабохуш ву Пригожин. Вай уьш расстреливать бан беза бохуш. Уьш байъан совцар бац. Уьш буьйлабеллачул тӀаьхьа тӀаккха ахчанаш деш бойур бу, таро еш бойур бу. Самый суна проблема ерг, вайн проблема ерг, вай нохчий цу юкъе хьакхабалар ду-кх. Вай нохчий цу юкъе хьакхабалар ду. И санна 37-й, 38-й годехь, 37-гӀа, 38-гӀа шерашкахь, большой террор, йоккха террор олуш йолу цхьа хан хилла-кх, 32-й годе, 32-чу шарахь йолаелла, основной судиш, процессаш йолаелла, цул тӀаьхьа, до начала Второй мировой войны, 39-й год кхаччалц, и чӀогӀа репрессияш хилла цигахь. И шайн цу хенахь военныйш зачищать беш хилла. Вот и ши аналоги терха йиц со, 18-чу шарахь хилла йолу и временное правительство, Керенскийчо байъан болу и военныйш, хӀинца, юха цул тӀаьхьа Сталин волуш хенахь, цара и йоккха террор еш хенахь байъан болу и военныйш. ХӀунда аьлча жоп дала дезар ду. Къоман шайн гӀаьскхашна хьалха дала дезар ду, тӀаккха плюс, дуьненна хьалха дала дезар ду. Компенсацияш яла езар ю, восстановить жильё, наказание виновных, шадерг хила дезар долуш ду. Иза неизбежно хӀума ду хӀинца, гӀаьскхашна тӀедоьжнарг, почти со стопроцентной, почти со стопроцентной, я ну хуьйцу, вероятность. А зачистить бен берш военный бу. Вот хӀинца кхалла хаттар кхолло-кх цунах, дац, хӀун дийр ду цу гӀаьскхи военныйчара? И ша болу тӀом профукать бина, эша а еш, бойла болу. Коррупция бен хӀума ма яц, ахча бен военныйчара, цхьаннена Россия кхин дагахь хӀума ма дац, идейнаш церан бац бисина. Я уьш хьалаухкхар бу, бойур бу, сдавать беш, судить беш бу, хӀинца, я цара дуьхьало йина, революци йина, военная хунта олу цунах, например, Шойгу, скорее всего, путинец ву. ХӀинца хьагарехь дац, Пригожин патрушевец вуй, Пригожин путинец вуй, олу иштта разный кхолла кхузахь кхара лелаш долу хӀуманца. Уьш шаберш вооружённые силы ФСБ бу. Церан, хӀинца последняя позиция ю-кх сан цунах. Церан цхьа по мелочи барт боьгӀна доцург, кхин барт боьгӀна аьлла суна ца хета ФСБ-н юкъахь. Но в любом случае, цхьаммо жоп дала дезар ду за эти потери. ХӀинца эшар шадерг. ТӀаккха и крайнинаш военный хуьлуш бу хӀинца хьагарехь. Как во время Керенского, как во время большого террора. И военныйнаш бийр бу. Полностью цу хенахь санна на ноль охьабаллер бу военныйш. Уьш шаберш репрессировать бийр бу, цара вовшен сдавать бийр бу. Ну, цу хенахь иштта дара хӀинца ша. Рывок хӀинца кхин валахь тӀаккха военный министр обороны ву хьалавалларг. Иза, хӀинца Пригожин луьйцун, ну, со ца теша, Путину и слить вийр ву аьлла. Лийна, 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 и хьал Герасимов, Конашенко, уьш сдать бан мега, по мелочи. А Шойгу, как бы, пенси вогӀий тхо, хьо чӀогӀа дика ца бина болх, ша ливинийра эр ду министр обороны, ну, шена хьаеана докладаш бийшина хууш дацара аьлла. Вот и картина ду хӀуттуш дерг, хӀинца Россия. Хьагуш долу картина. ТӀаккха чубахана болу гӀаьскхий добровольцаш бу бохуш, соьга хаьттича, уьш, гӀаьскхий шаьш Украина бовдар муха бу ца хууш, хӀинца эккхийтина йолу Каховский гидроэлектростанци. ГӀаьскхи шаьш цигара бовчу в течение 2 месяцев Крыме дохуш долу хи полностью соцур долуш ду. ХӀинца и ша долу хи дӀай-схьа даьржина, эцу Каховский эккхийтина. Ну, ши бутт, бутт хан хир ю-кх гӀаьскхи Крымера дӀабаха. Вот, мел дукха. ТӀаккха Украинера чубаьхкина болу и русский добровольец Белгородский область, оха хьаяьккхина, важа хьаяьккхина, хьагойтуш эцу хьалийцина нет-нет цац. Уьш бу цац боевой столкновениеш йолчух тера ду церан, украинша дика шаьш долчу территори тӀера хӀума хьатухучух тера ду, ну, ца хаьа вайна. ХӀунда аьлча цигахь гӀаьскхи бу, а гӀаьскхашах тешам бац, ма-дарра хӀун ду цигахь. Но факт то, что шаьш дальше дӀагӀур ду боху цара. Ну, скорее всего, гӀаьскхи хӀинца бахьана хӀоьттина. Кадыров ву, Пригожин ву, кхиберш бу, вай Россия спасать дан еза, Белгородский областехь вайна чубаьхкина бохуш. Уьш ша цара хӀинца и бахьана хӀоьттина, шайн хан ма еза царна арабовла, уьш бовдар бу аьлла хета суна. Украины территори тӀе. ТӀаккха Украины, ну, ша дальше дӀагӀур яц аьлла, дуьнене дӀакхайкхина ду. Шаьш иштта территори хьа а лаьцна, всё, кхин шаьш дальше дӀагӀур бац. Иза а хила мегаш ду, дальше дӀа ца баха мегаш бу. Кхин то, что Россия юьтур йоций, иза, цунна и кегийр ю ям гӀаьскхашна хаьа шаьш, ну, они хотят, ош бохург до шуна, даже тхайнаша а бойу шуна, хӀинца и русский доброволец корпус и берш, оцу украинчалла чӀогӀа патриоташ бу, уьш шайнаш а байа реза бу, уьш хьалийца а чубохка шадерг ду, но и шайн Россия спасти йичарна, а и Россиял главный система КГБ, ФСБ. И ю цигахь главный спасти йиш. И система юьсий, нохчий, вайн маршо цара гойтур яц-кх шуна. Вай мел чӀогӀа армеш вовшахтоха, вай мел чӀогӀа хӀу а да. Лубянкан, ФСБ-н, КГБ СССР-н, хотя бы КГБ РСФСР, ФСБ последователь. Царна кхел еш, Россия и процесс ца йолалой, вай цара довлийтар дац шуна. Кхин дӀадерг вай леладой, иза бежать впереди паровоза бохург ду шуна. ГӀел ма велла и паровоз тӀаьхьакхиъна цо вай дӀахьошур ду. Иштта и ю шуна картина. Цундела вайн дуьненан юкъара признание еза, вай сихдала а ца деза, цхьанна чукхийсита а ца деза вай ваьш, чукхийсадала а ца деза вай ваьш. Но для этого вай как государство хиларе терра, вай объединиться дан деза, хотя бы пока гражданское общество кхуза Европе. Юристаш, правозащитникаш, журналисташ, активисташ, тӀемалой, кхиберш, дог лаш берш буй, шаберш объединиться дина, иштта болх бан беза-кх вай. Иштта ду. Мегар ду, дальше комментареш юьйш ас, дуккха комментареш язъе ас, аша. Так, Аслан, Россияс аьлларг мега царна, многие так. Термин дика детектор же ӀийгӀур муй Закаевс бо. Не исключено. Адам, со ву-кх дӀабохуш прямо, например, цу терминаторс ас бохург бен бохий, ас боху-кх напрямую детектор жи тӀе вола. Детектор жи тӀе вар аьлча мегаш дац со. Ма вала, иштта чӀогӀа чуьра. Вот, леди ю-кх уьш, и цара лийр ю бохуш. Ну, хӀинца атта дац и ле иштта ма хета. Так. Аслан, среди нас, ва алейкум салам, Пасик, среди нас много пессимистов. Пессимистан вай дан хӀума дац, Пасик. Цхьа а къамел дац, ишттанаш хир бу, догдиллинаш хир бу, гӀелбелларш хир бу, бан а бу. Тахана, со 8 шо хьалха кху Германи хьавеача хенахь, Ичкерия майка а яйтина сайна. Ну, может, цхьа 6 шо хьалха хир ду-кх иза. Со маьждиге кхуза Гамбурге маьждиге вахча хенахь, ахьа хӀун Ичкерия юьйцу бохуш, вообще, нах со инопланетянин волуш санна отношение яра-кх соьга, да, цхьа, я хӀара ваийтина цхьа провокатор вора, короче, я коьртана дика вацара бохуш, иштта цхьа Взглядаш чохь гур-кх суна, дац. Цундела дан хӀума дац вай, дог диллинарг а, гӀелвелларг а, ша гӀелвелчахь, цо садоӀур ду, тахана вай дог ца диллинарг, пессимист воцург, оптимист верг а, и дӀагӀертар ву. Но оптимист хилар ца тоьа, кхета деза вай. Иштта хӀума ду. Аслан, Дудаеван борз автомат елларг вовзий хьуна? Ца вовза, Ризван, суна ца вовза Дудаеван автомат елларг. Еллийра цунна, еллийрий? Так, байракх бусалба нехан шахада хила еза пачхьалкхан шаркъ лелош. ДӀавала, Адамиса, хьуна хӀума ца хаьа, хьо хӀинца жима ву, 85 яздина-м ду ахь. Детектор лжи не используют в судебном процессе, так как не показывает точный результат. Показывает, показывает. Не используют, потому что можно обмануть. А так он показывает. А хӀинца современныйнаш вообще мощный ю хьуна, дац, бӀаьрга чу хьуна лазер хьажа еш ю хьуна хӀинца еш ерг дуй. Не используют, хӀунда ца йо хаьа, на суде не признаётся. Даже окху телефон тӀе ахь снимать йина йолу юй цифровой, иза ца йо хьуна судехь признавать. Да, судья хьажа хьожий, оценить йо цо, но экспертизиг проверить йолуш яц. Цифровой еш ерг юй, хӀинца современном мире, современный запись, уьш они могут не использовать. Для своего понимания ша кхета судьяно хьажа йиш ю иза цу видео. А вуьшта принимать ца йо. Да, так, к слову сказать. А хӀунда ца йо детектор лжи, например, признавать? Во-первых, если иштта признавать еш и на поток хӀоттича, нах разные бу, эксперташ разные бу. Цигахь дуккха моменташ ду цигахь. Цундела ахь цу кхел йоьдучу хенахь хьайна хьайн дешнаш подтвердить дан лаьа хьуна, ахь ала йиш ю, ходатайствовать дан йиш ю ахь кхеле, суна ян лаьа детектор лжи, со ве проверить. И тебе может суд назначить этот детектор лжи, просто хьан дешнашна подтверждение. Кхетий? И всё. А айхьа попросить дича. Но хьуна лаахь а, ца лаахь а, охьа а вина, и я волавелча, например, хьо преступник валахь, ахь хьайн луъучу агӀор лелийр ду цу тӀехь дерг. Я психически ненормальный хила мега, я кхин хила мега, я дукха хӀумаш ду-кх цигахь. Цундела иштта принимать еш яц, чӀогӀа аккуратно, потому что гӀалат ца далийта дуй, гӀалат ца хилийта. А так, вай ца боху иза детектор пройти дича, всё, 100% иштта ву. Но в сумме с другими факторами детектор лжи это дика подспорье яра аьлла хета суна, доказать дан. Пока вала-м ца ваьлла сага, ас оплатить йийр ю аьллера вай правозащитный организацино, Ичкерия центро, шаьш оплатить йо, шадерг до боху ас, но пока ваьлла-м вац. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аша хи молий? Детектор лжи используют только в России. ГӀийла борз. ГӀийла борз йолчух тера ду, ник иштта яла тӀелаьттарг Шварценеггер ву. Но хьан и знанеш чӀогӀа гӀийла ю, и аьлла гӀерта со. ХӀунда ю хаьий хьуна? Детектор лжи Америкехь спецслужбаш юй, в год два раза все члены семьи от 18 лет проходить деш ю. Кхетий? Полицехь, цхьа яккхий чиновнический должносташкахь, балхашкахь заведённый практика ю хьуна. Кху Германехь иштта чӀогӀа яьржина яц иза, хотя кхузахь йой использовать. Америкехь вообще чӀогӀа яьржина ю хьуна иза. Дукхачу меттехь ю хьуна признавать. Единственное, дуьненан юкъара низамо признать дина мегар ю аьлла чӀагӀдина доцуш, пока кхело признавать деш яц иза. А вуьшта для работодателя, для хозяина фирмы, для какой-нибудь спецслужбы чӀогӀа дика подспорье ю-кх иза, дац. Не только ша шайн белло цара, полици, ну, спецслужбаш Америкехь, ФБР-у, ЦРУ, ну, уьш дукха ю церан, и спецслужбаш. Не только цунна до, ну, цуьнан 18 шо кхаьчча совершеннолетний члены семьи буй, царна-м йо. Ас цхьа хӀума эр ду хьоьга, не только членам семьи до, и детективжий экспертиза йо. 10 шо даьлла, шен зудчуьнца разводехь верг вуй, шен зудчуьнца разводехь верг. Цуьнан зудчунна-м йо, хӀара Ӏедал белло валахь. И зуда Ӏедал белло ялахь, цуьнан майрачунна йо, 10 шо разводехь хилла, 10 шо разводехь, иштта дӀай къаьстина Ӏаш далахь. Кхийтий, иштта дало проверять боху. ЧӀогӀа важно хӀума ю детективжий. И вай обязательно юкъ яхийта йиш а ю иза. Вай закон о люстрации юкъ яхийта. Тахана, например, закон о люстрации аьлча вай цхьа нах байий, чубохкий, иза даьлла. Ага. Хьо гӀаьскхашна тӀе болх бина вуй, всё, автоматически хьо закон о люстрации кхочуш ву. Цу юкъе вогӀуш ву. Специально кхоьллина комиссия хир ю, кхел хир ю. Комиссия кхоьллина. ТӀаккха цу комиссия вай вагӀуш вайн ша верг, хӀара тхан сунцхо ву, хӀара тхан ненаша ву, хӀара тхан деваша ву, хӀара тхан деда ву олий иштта. ХӀара чӀогӀа гӀо дина ву, хӀара просто иштта къайлаха юкъа вахана вара, хӀара дина вара, важа дина вара бохуш, хӀумаш леладо. Иза а хаьа вайна. ТӀаккха цхьацца верг боккъала а цу юкъе ваханарш а бу вай. Хир бу-кх суна ца хаьа шуна, вац. Хир бу-кх цхьаъ, вочу хуьлийла ма дац и нохчий шен. Дала сагӀа йойла. Цундела и детективжий обязательно хила йиш ю аьлла хета суна. Обязательно хила йиш ю. ТӀаккха цхьаммо вахо, хьа а вогӀу хӀинца, например, чӀогӀа тоьшалла доккху. Со, например, Доккин юххехь хилла ву я Басаевин юххехь хилла ву со. ХӀара саг ас тоьшалла до, хӀара суна чӀогӀа надёжный ву. А иза цхьа боьха ГРУшникаша мотт бетташ, царна юххе лелла цхьаъ хуьлу иза. ХӀара ша ӀегӀавина хила мега. Я боккъала кхунна гӀуллакх а дина шена цхьа вашалла дан хӀоьттина хуьлу, иштта ма нислой тӀам юкъахь а тахана. Цхьа наха волу, важа вукхаха волу тӀаккха. Гергарло а цхьа оза безамаш буьсу, гергарлонаш дуьсу. ТӀаккха цундела и хӀума избежать дан, а ишттанаш бойр бу, ишттанаш простить бан а безар бу, ишттанаш боккъала зе динарг, пайда бинарг дуста а дуьстина, пайда алсам бинехь, цхьана гӀуллакхана юкъа вахийтина хиллехь, я хиллехь, важа хиллехь, и саг вай, бехке вай йиш ма яц и ши, на задание хилла волу саг. Но цунна детективжий ян еза. Закон о люстрации, люстрация бохург, хьо просто балха ца волу, кхин а преступленеш ца йинехь, просто хьо Ӏедал балха ара ца волу, и всё. Голосовать дан йиш яц, допустим. И вай закон о люстрации мегаш ду дац ца суна, хӀунда аьлча и закон дина дац, цуьнан основной тезис бен суна гина яц, но и саг аца кхин цо преступление йина яцахь, шен голосовать дан йиш яц цуьнан, выборах участвовать дан йиш яц цуьнан, ша как кандидат. И всё, шен веха кхин бизнес лелайо цо, шадерг до цо. Цо нах ца байинехь, цо нах ца хьийзабинехь, цуьнгара кхин хӀума даьлла хӀума дацахь. Нах цхьа кӀезиг-мезиг хӀума даьллехь, гӀуда тухур ду, жима алсам даьллехь, чу а вуллур ву. А цхьа тяжкие преступление шен нах бойуш, бехвелларг, иза, конечно же, смертный казнь. Ас, например, вай мохк мукъа а баьлла, вай охьахуьйш, как правозащитник, как рядовой гражданин, ас, например, требовать дийр долуш ду, массанхьа яздийр долуш ду, чтобы вай смертный казнь отменить дина, замена на пожизненное, или хотя бы мораторий, временная приостановка смертной казни, замена лишения пожизненно человека, тюрьмаш, гӀаьскхаш шорттина вай цхьа йолуш ю. Цундела и цхьа гуманизм бохуш долу, цхьа адамалла бохуш долу хӀума дац, цу тӀе догӀийла лаьара суна вай. Ну, иштта дукха история, дукха ас дийцинарг, иштта воккха суна. Так. ДӀаерзаял хьай, базар. Беглый ФСБшник у Осечкина говорил, что перед каждым заданием 5 часов проходил полиграф. Ламаро. Ламаро, ну, хӀинца юхалуш ву боху иза, тӀаккха Польшино цхьа хууш лучух тера хила мега иза, тӀаккха кхин цхьа кхаъ ду, юхалуш хилар иза, еш хила мега царна и полиграф, ца еш хила мега. ФСБшнико бага хьалагӀаьттинчул тӀаьхьа аьшпаш буьттуш ма буй. Цундела веры им нет, причём профессионально буьттуш. Цундела йина хила мега, ца йина хила мега, иштта Ӏама ма бу уьш. Дала са а йойла вайгана, Дала са а йойла подаркаш дуьхьа. Буьйса дика йойла, Макгрегор. Хьан йойла буьйса дика. Ваша, и кепка дӀаяккхар хӀун мах бу? И боху до хӀун мах бу? Иштта новкъа ю шуна хӀара кепка. А? Цхьа хӀума хьалоций, дийца ма дуьйцу аша, ткъа сан маж йийца аша, и бен ца хилча йиш йоцуш санна, хӀинца сан кепка юьйцу аша. Вай, ас сан кепка ца хьоьжуш, сан очкешка ца хьоьжуш, сан балдашка ца хьоьжуш, сан маж ца хьоьжуш, ас дуьйцучуьнга ладогӀийша, ас дуьйцучунах ойла ейша. Причём здесь ас, со муха ву я суна тӀехь хӀун ю? Так, почему ты американскую смертную казнь заменяешь на российское пожизненное? Дела, ма гӀийла борз ю хьо, ма гӀийла борз ю хьо, ма знаниеш кӀезиг йолуш жима саг ву хьо. Ай, дийца, дийца, ай. Ай, дийца, дийца, ца хьуна, ва. Асан цо нийса ца боху, посмотри, цо муха яздо. Мегар ду, Адам, хӀинца пока ца ло вай, витар вай. Асан байракх мегаш ю бусалба динехь. Ичкери байракх мегаш ю бусалба динехь. Дика ду и мегаш йолу. Яцара, и хир а яцара. Вай, и нохчий, вай байракх. Асан Вачагаев вара Горский республика законный пачхьалкх хилла, иза восстановить ян еза бохуш. Вара, суна хеза дац иза, ну, Вачагаевс я мегар ду кху тӀехь восстановить, шен луучо еш ю-кх иза. Полный вперёд аьлла шайга восстановить йичахьана бойла-кх уьш. Вай Кавказский дом йийр ю. Так, Даник Пиано, ва алейкум салам, Казахстан. Всех те, независимо от вероисповедания, кто вякает, что нет шариата и не будет, все они шпионы Лубянки. Будем отлавливать и как предавать военному полевому суду. Военный хир ма яц вай, у нас будет нормальный уже суд, тӀом дӀабер бу. Пессимист хуже быть не может. Ответ пессимиста: может. Был такой юмор, и без юмора никак. Да, совершенно верно. ХӀара мила а банит веша. Так. Дела реза хуьлда, кофе Ӏамалена вуза, Асланбек. Книги надо читать и учиться, это и есть джихад. Пройти полиграф — это джихад. Совершенно верно. Так. Ты в Москве, ты в Москве. Борз бохуш верг чу веана суна. ХӀунда? ХӀун бахьана ду ахь хӀинца? Москва со хилча, точно на ФСБ. Москва мел верг ФСБ тӀе болх беш ву боху. А? А проездом тӀе волуш хилларг вуй, я без регистрации хилларг, без регистрации Москва Ӏийнарг вуй ФСБ болх беш, я прописка йолуш Ӏийнарг ву. А транзитом де волург хиллий Москва болх беш ФСБ. Я на свиг. Все так говорят. Борз, 70 дуьхьа лаьтташ, дӀакхоьссича 70-й год хир ву кхо. 50 шеран тӀе а иккхина саг ву. Все так говорят боху, ма чӀогӀа доказательства ю а юьйцург. Доказательства должен боьрш иметь. Доказательства шу яц шун церан. И ма шун суна. Доказательства я яц, я хир яц. Цу тӀехь шеко яц шуна. Сильные люди всегда просты, боху Лев Толстою. Борз, вист ма ца хуьлу. Москвахь проездом хилларг вуй болх беш ФСБ-н тӀе, ала? Без доказательств он должен иметь, иначе в судный день отвечать. Аса ахь суна гӀийла борз бахьа хьуна, хийла поддержка йина ву со. Аса-м забар еш боху, гила, гила вон, гӀийла вон, ца со. Ас забар ма йой хьуна, хьо сразу оьгӀазвахар веш ма вац, хьо ма вуй соьга, хьайна хетарш дуьйцуш. Аса дӀа виц забар йоккху, сразу оьгӀаз ма вон бохуш, да. Ас аьлларг. Макгрегор, а деш долу къамел цхьа бух болуш дала делла, хьо мила ву соьга кепка иштта ерзий, вукху агӀо ерзий баха, а? ТӀаккха хьокхар ду хьуна. Дуьйцуш дерг, дуьйцучуьнга хьовса аьллалаш. Ну, аша отвлекать ву со, дов, дӀадойуш шуьца просто кхуза посиделкаш хьал и мила вара кху чу веана хилла волу. Дени Джумба вай, и волчу вай, цуьнца йитийша цхьа отвлечённый темаш. Вай серьёзный хӀумаш дуьйцуш ду, не отвлекайте. Так. Интересно, если бы мусульмане бегали с топорами, то не было бы медицины, алгебры и других наук, включая астрономию. Это и есть джихад. Совершенно верно. Дийша деза, бусалба нах, массара дийша деза. Аслан, правда, что твои родственники отказались от тебя? Да, Борз, совершенно верно. Мои родственники отказались, и я отказался от них. Потому что царна еш цӀахь террор ю, потому что уьш оцу тӀедеана Ӏедална муьтӀахь бу. Ах, да, это правда. Уьш дӀа а бигана, пытать бина, уголовный делаш дина цхьацца болчарна. Кехаташ хьадаьхна, бовдий, арабовлий йиш хир йоцуш. Да, это правда. Это правда. Хьан къамелий и кепкий товш яц. ХӀара кепка санна товш кепка яц-кх, Макгрегор. Хьо ирландский боеций цӀе а тиллина, сан кепкана хӀун ала гӀерташ ву ала, и американский интернет чу а ваьлла, китайский TikTok чохь соьга хӀун дуьйцуш волуш ву ала, хьо дӀакхоьссича американский iPhone чохь хир вара кхунах. Иштта хӀума ду. Ну ладно. Дальше, короче говоря, отвлекать ду аша, дӀадовлийша делаш, да. Цхьа хӀума доцу хӀумаш дуьйцу аша. ХӀара чӀале дац. Дела, и палам ца кегабо вай. И хӀун пал бу тийша, а ца кегабеш вега. Так, ладно, ден. Целешем. Аслан, что нам расскажешь насчёт встречи ЗКБ? Суна ца хӀу встречу, хӀу, суна вообще не интересно, ден. Почему ты против Ахмеда Закаева, боху? Ас дукхаза дийцан, Борз, почему я против. Ю дийци ас хьуна. И хӀун ду ахь хӀинца? Нохчи нохс хӀун къамел дина хьоьга, Адам, ахь чу а ваьлла цуьнга иштта дестан вистхилар? ХӀун аьлла цо? Мелодрама аьлла, хӀун лаьа шу йогӀу бохург, хӀун къамел ду? Давай, хьо тахана не настроение, хӀун моьтту со? Жимал хьоьга садоӀуьйтур ду вай, Адам. А против Джамбулата? Почему ты против Ахмеда Закаева, а против Джамбулата? А против Джамбулата? Хьо хӀинцалера нохчийн Ӏедална дуьхьал ву. Вац де, со хӀунда ду нохчийн Ӏедална? А мичахь ду нохчийн Ӏедал? Муьлхарг ду нохчийн Ӏедал? А дийцал суна нохчийн Ӏедал. Со ма вац, со нохчийн Ӏедал ца ву. За кого ты вообще? Я за его величество господин чеченский народ. Мегаш дуй хьуна иштта? А если Ӏедал дийца, Ӏедал муьлхарг ду баха, тахана Ахьмад Закаев абсолютно нелегитимный и нелегальный Ӏедал ду. Цуьнан гонахь берш гӀаскхаша соьга тӀе болх бе бохуш, къамел дина бу, Закаев и прикрывать веш ву, хӀинца митингехь цхьаьна лаьтташ а ву. Цуьнан царна, соьга гӀаскхашна тӀе болх бе бохург. То есть, хӀинца, хьо наха дуьйцучунах бакъ хетий, сайн гинарг, сайн хезнарг дӀа а таттий, хила боху? Нет. Президиум правительства. Аят Идигов, Алла Дудаева, Муса Таипов и другие лица, высокопоставленные. Уьш бу Ӏедал, ну, суна гӀаскхаш ца хилча, яъни, муьлхарг мегаш ву. Иштта ду-кх сан хьал. Со ву-кх против Заки Ахмада, боху Центурионс. Пусть Ахмед избавится от кремлёвских шпионов, которые его окружают, и от своей утопической идеи Горской республики. Он не избавится, Центурион. Он никогда от этого не избавится, потому что там уже так всё переплелось, там уже компромат на компромате, должок на должке, услужка за услужку, поэтому и задойлум что. А мила вуьйцуш ву? Ас Аят Идигов вайза йон, президиум правительства йойза йон, Алла Дудаева йойза йон. Уьш бу-кх ас буьйцурш. Цхьа саг вац цу юкъахь уьш, масийтта ву. Уьш бу-кх ас буьйцург, и ду-кх вай Ӏедал. Уьш гӀаскхашца бац, соьга гӀаскхашна тӀе болх бе бохуш, церан президиум юкъера нах соьна тӀе а ца баьккхина, Закаевнаш санна. Цундела со, сан Ӏедал ду-кх иза. Дика ду, вон ду ца боху шуна ас. Это уже вы сами разбирайтесь. Шу со санна долу гражданаш ду, вай пачхьалкхе, вай къома. Но сайна гуш дерг суна гуш ду, и ас дӀабохуш а ду. Так, ладно. Хьовсийша, нохчий догӀу, аша оцу Курочкинара чу а дуьйлуш, и комментареш цу чохь язъеш, дика ду иза, конечно же, но аша уьш раскручивать бо шуна. Чем больше вы пишете комментариев, чем вы больше там оставляете, тем больше вы их раскручиваете, тем больше их предлагаете. Церан канал запретить деш дац Россия, вайнаг санна. Иза ду цулли вай канал тӀехь дуьллу, цу тӀехь яйша дискуссеш, обсуждениеш, къовсамаш, кхидерш, важдерш. Царна и пайда бечул а. Лучше дӀааьлла лаьтташ, ну, дӀа ца аьлча ца долу гой шуна, с другой стороны, чу а буьллуш цара хӀумаш дийла ду. Но цара мел лелаш, имитация деятельности ю шуна. Имитация. Церан цхьа а гӀуллакх хир дац шуна, цхьа а Горский республика хир яц шуна. Иза 100% ду шуна, 99% ду-кх вай ду шуна. Так. Один вопрос. Аллах, так, во, почему в кепке, если в костюме? И соьга цхьаммо эла кхара иштта, американский байракх ца еза хьуна, иза важа новкъа ю шена аьлла. ТӀаккха иштта цунна томан дӀатиллинийра аса. Идигов ву законный патриот, со реза ву Идигован, бо Даймехкан аз. Хьо мила ву, и дац, важа дац, хьан должность юй? Борз, хьо дукха вагӀарг, ву ю дера сан должность. Со-м генерал ву, герой ву, Дудаевс хьаелла дарж ду суна, хӀора гражданинан, хӀора нохчийн кӀантан йоӀан хьаелла. Генерал ву, герой ву, и ца тоьа хьуна, и сан дарж. ХӀун ду? Сайна хетарг ма ала боху ахь соьга. ГӀаскхий шайн лай санна хила боху ахь, мнение ца олуш, сайна хетарг ца олуш. Дерригаш ма ду, олуш Ӏаш ма ву. Ахь хӀун дуьйцу дийца? Ӏай ойла мукъана йирий ахь хаттар деш хенахь? Ну ладно, ден. Может, зэки Азербайджан во время визита. Так, там всё сковано одной цепью, ЗКС. Да, да, ваша меги, я за полгода написал им то, что о них думаю. На, ала деза иштта. Вот-вот комменты продвигают их видео, а нам никакой пользы. Да? Самое лучшее, вай шадерг далуш дерг, вай видеош юй, уьш массанаш просто яржар. Массо социальный чуьра, стрим йоьдуча а, стрим дӀаяьлча а. Массана и дукха шадерг а дан йиш ерг, вайга далуш дерг. Комментареш язъе бу. Аша дукха комментареш язйина, вовшенца аш дискуссияш еш, чу веанчуьнца аш дискуссияш еш шу хилча, это интерес ю цу канале. Всё, и канал уже начинает рекомендовать некоторых рекомендованных олу. Хотя реклама хӀума гайта йиш яц вай канале. ХӀунда аьлча иза дӀаяьккхина вай гӀаскхаша жалобаш язйина. Ну ладно, представим на минуту Горскую республику. И как это выглядело? Мы, жители Горской республики, без национальности, горские горянки, что ли? Нет, иштта дац иза там, как бы, лучше давайте даже не будем в этом никак. Категорически бойкот всему, что делают вот эти пророссийские товарищи, и всё, хотя вайн интересно дац. Изначально Горская республика обречена на провал, так как кроме Ичкерии на Кавказе свобода никому не нужна. Этот факт доказан веками за 400-летнее противостояние русско-чеченских войн. Мои комменты в Фейсбуке и Ютубе часто удаляют. Адам, хьо хьан ма веа? Адам, хьо хӀун ду ахь лелаш дерг? Ма язде аса, ва, бан йогӀуьйту хьуна, мошнинаг цхьаъ. Вот, ламар ва яхьийтан дӀасакхоьссу шуна. Гирий шуна? Гуш хуьлу шуна, TikTok чу аша дӀасакхуссий суна, гуш хуьлу шуна аша. Хьан яхьийтан хӀун дина? Так. Лучше быть генералом, чем подхалопным. Ну, конечно. Так, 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 друзья. Ну ладно, я думаю, я был исчерпывающий окх, цу, мила вара, сотнику, шега кхин хаттар ца ваьлча. И ты не интересен. Хьо нохчи хилар под сомнением. Борз. Цхьа вуллуш шайна, борз эр дац аса, мегар дуй дукха, борз 70 эр ду аса. Ас со интересен хӀума ца бу, хьо ма ву соьга чу а ваьлла, сан комментареш язъеш. Со нохчи хилар под сомнением ду боху. Вай шима хьажам хьожа хьуна ла, ДНК сдать дина, гергал нахана, хьо тӀе вигна, ву вац хьаьжа. Цхьа осал хӀума шуна дуьйцу ахь. Дийца ахь серьёзный къамел де, со нохчи вуй, ваций, под сомнением дуй, дац. Вуллуш хенахь хьоьга хаттаршна хьан жоп луш, волуш волу со, иштта ахь къамел дича, хьан хӀун бала бу, сан тайпа хӀун ду? Ас сайн тайпана ца дуьйцу кхуьйга. Иштта къамел дина, хьо нохчи вуй, сан юккъе под сомнением хӀинца, хьо нохчи хилар, хьо вообще вайне хилар, сомнение юккъе сан, например. ТӀаккха ас хӀинца хьуна игнор йо-кх ас хьуна, тӀаьхьа хӀун до ахь? А? Шайга хьан ма-хиллара шайна хуьлийла ца лаьа, дика хила, адамица нормально хила, чу а даьккхина цхьа дуьйцуш ма дуй шу. Чу а вара сомнение юй, хьан мнение, хьан, суна разница ю, хьан сомнение ю, хьан хӀун мнение ю. Ай, ойла просто. Суна ца хаьа, хьо кху чохь язъеш аноним ву, со хьо билту ву, хьо вац, суна ца хаьа. Хьо аноним ву. Аноним. Не, аьшпаш баржбеш, кху чохь охьахиъна. Так. Со нохчи ву боху Центурион, со вари да нохчи хилла. Испокон веков мой народ звался нохчи. Чеченская республика Ичкерия никогда, как говорил Джохар, навсегда, как говорил Джохар. Амин. Аслан, WhatsApp болх беш ма ю хьан юй, Дала мукъалахь, Усман, болх беш ю. Сотник молодец. Ву, ву. Так, Адам, хьуна вай бан туьйра за оскорбление нохчийн ноха. Со чистый билто, хьо хӀу, ма ХӀун боху бора? Ан тӀе на вала, бант войтан ца, дӀа а ца войш, кху. Привлёк ты внимание, молодец, гӀарчӀ аьлла, дика, короче, комментарийш йиша. Камар, ай хӀун хаттар кхолладелла ахь? Хьо цӀа вахана мотт тухуш ву хьо? Дера, Урано, и-м дика дац хьуна. И ник а ю хьан, цхьа зззз бохуш, гӀо ечунах тера. Мегар дац. Мегар дац, мотт беттар дика дац хьуна, Камар. Хьажан дела. Ой, дӀа сурт ги суна кху чохь. Гениально просто, гениально. О, наверное, дага ца догӀуш хӀума дац. ООН ву олу хаьий шуна, Организация отвлечения наций, отвлечения внимания наций от реальных проблем. Мичара ду шу боху. Кху чохь дийца ца мега мичара ду. За нами смотрят, де он. Враги, де он. Так, вай цхьа сахьт, ах сахьт уже эфирехь ду вай. Ну, цхьа аш дӀаерзийр ю вай стрим. А кхара просто цац. Руслан, Ямадаевич, кӀант варкх, это собар делаш. Ас иза ладугӀуьйту шуьга. Иза вийна боху хӀинца Украинехь. Ямадаевич кӀант варкх туьрмахь волуш. В Украине погиб Саид Хусейн Ямадаев, сын Руслана Ямадаева. Он отбывал срок в одной из российских тюрем, но решил, по всей видимости, досрочно выйти на свободу, несколько месяцев назад завербовался в ЧВК «Вагнер». Ямадаев-младший был осуждён к 11 годам заключения за разбойное нападение на московского бизнесмена, у которого он с приятелем отобрал автомобиль «Мерседес», плюс грабёж, нанесение лёгких телесных повреждений, похищение документов и угрозу представителю власти. Сын Руслана Ямадаева известен тем, что в декабре 2021 года он записывал видеообращение к Путину с просьбой прекратить беспредел, творящийся в тюрьме, в которой он отбывал срок. В своём видео он напомнил Путину, что он сын Героя России. Короче, вийна кхин Руслан Ямадаев кӀант. Иштта хьал ду-кх. Так, Дион, я так понимаю, у нас всё исчерпывающе, да, ответы, Дион? Уьш байар хӀума дацара боху, делахь ца ваханехьара вуьйр вацара. Туьрма а, разбой чу а воьллина чохь волуш верг. Ца воьллинехьара, ца ваханехьара вуьйр дацара. Ма дийцича, ша йолу семья, ша берш а. Дукхачу нахана зен дина бу-кх уьш. ГӀаскхашна хьалха бойла. Дерзкий нохчо. И цига дӀабохуш болу и кадыровцаш бац. Уьш цхьа контакт наладить массово сехьа балур бацара. Сдаться дан, шайн герзанаш, танкаш, автоматаш, ша берш а. Бакъдерг цхьа гергара нах берш иштта баьхьар бац, бац? Бойран баронаш. Ну, бола болуш-м чӀогӀа удар хир яра Кадырован, Россиян. Иштта сий болчу уьш. Конец чӀогӀа церан хуьлу. Асан, тут картинка лучше, чем YouTube. Да, TikTok, телевизор чу волу ву со, Амир. Цундела дика го. Телефон чу ву со, телевизор бу аса телефон чу. Йоккха жуьжатте хӀоттина, къаза цара иза а эккхийтина, Украинехь, и дамба а эккхийтина. ЧӀогӀа зе дицу васхаш. Дела, уьш боьха хӀумаш. Ма дика ду-кх, цаьрца дерг дӀадолуш долуш. Так, яржа еза, яржа. Ссылка ю, яржа еза. Яржа мел ло. Вай YouTube чохь ю шуна йоьдуш запись. Если ца гуш тӀехь виснарг кхин вега, YouTube чу а ваьлла, канал Реалити ю шуна. Аслан Арцуев чу а довлий. Шайн Ӏовсарх шу шайн лаахь. Беха къам ду иза, да. Муьжги чӀогӀа боьха къам ду. Церан цхьа хӀума святой дац. ХӀинца шаьш дӀабоьлхуш хенахь, и Крым ма шайн йита езий ма хаьа царна. Ещё месяц они повоюют, потянут, шайна чу ца баккхийта украинцаш. И, короче говоря, шайн Россия бовдар бу. Посмотрим. Харцахьа кхойдано шинцам. Такс, дегӀан. Ну, YouTube чохь цхьаммо комментарий язъеш ма яц аса. Как сказал Пригожин, они, походу, взорвут бомбу в Белгородской, Белгород, да, Белгородской области. Нохчийн, совершенно верно. Хьан хетарехь. Но иза хӀунда дийр ду? Бей своих, чтоб чужие боялись. Олуш ду-кх церан иштта, тхо чӀогӀа боьха нах ду аьлла. Ну, иза дан а ца оьшу цара хӀинца. Шайн эскар юха а теттина, шайн охьаховшийна внутри репрессеш йолийр ю цара. Украинцаш деха ца бовлахь, граница бакъдерг дийцича. ХӀора ду вайн. Кеста хаза хаамаш хир ду вайн, Дала мукъалахь, Байдо, Дала мукъалахь. Уже хӀора дийнахь хезаш ду шуна, вай уже дӀадоьлла цу хӀуманна, вежарий, йижарий. Кхаьънаш вайн вообще 5 шо хьалха, 10 шо хьалха. Вообще всё, дӀадаьлла, Ӏедал дӀахӀоьттина бохуш, цига Ӏаш берш, Ӏаш ма дарий, кхин вайн орца даьлла, хийца дала хӀума дац. Всё поменялось. В корне. Вайн террористаш баьхна, шина шаьш террористаш буй гучубойла. Дуьнен чохь, тхан Германехь ша йолу консульство дӀакъевлина, Гамбургернаг дӀакъовлуш ю, и дӀакъевлина хила мега уже, Боннехь цхьаъ йитина боху, Боннехь. Посольство йитина, Берлинехь йолу. Массанхьа давить беш бу, Дала мукъалахь тӀаккха, кхин хӀун оьшу вайна? Вай кхузара депортировать дечара совцийна, массо а агӀо хӀинца вай дуьйцучунна тӀебаьккхина, хӀинца селхана вай террористаш дара, тахана террористаш муьлш бу, бойзан нахана. Всё, кхин вайн дас, цхьана дас террорист эр дац. Вай хӀинца цхьацца разный провокаторш ваша совц бичахьана. Совц беш бу, совцуш бу, ца совцу церан дан хӀума дац. Консульство Швеции тоже закрыли. Отлично просто, супер. На своей территории, собственно, наступление Украины 106 вукху чохь. Чего вы молчите, бездельники? Нохчий нохчо боху шуна, ас ца боху шуна. Ас ца элар ма аьлла, ближайший шин баттахь Россия тӀеюьдуш ю конкретно. Чекхдаьлла Б2. Запомним тебя, бе. ХӀора дийнахь ю, хӀора дийнахь просто. Ӏуьйранна самаваьллачу хенахь, ХӀинца хӀун ду теша вайн Дала, хаза кхаъ муьлхарг бу теша, хах оле, хаза кхаьънаш хуьлу-кх. Россица дерг дӀадаьлла. А эцу военный цара расстреливать бан буьйлабеллаш хир ду шуна, самое интересное. Когда они начнут всех своих чиновников, военных, хьо шпион ву, хьо америкец ву, хьо акхаьрца ву бохуш, цара вовшах байа болабеллаш гур ду шуна. Ах хир ду шуна, я де. Бельгия, Нидерландах тоже закрыли посольство. Посольство или консульство, мун? Дала тӀаьхье беркате йойла, ма хаза кхаьънаш ду-кх уьш. Если у них нет посольства, их должны не признавать как легитимную страну. Помнишь, один фашик тебе сказал: «Где ваше посольство?» Да, да, помню. Но признанный ООН юкъа ю. Дело не в посольство. Посольство — это всего лишь установление дипломатических отношений, а само признание происходит ООН организацию. Хотя и это нам не нужно. Вай олу признание. Хьо хӀун независимый, хьо хӀун суверенитет, хьо айхьа кхайкхина хуьлу иза. Цхьаммо хьо признать валлалц хьо хуьлуш ца хилча. Нет, ты сперва создаёшь государство, оно уже есть юридически, фактически. А потом уже кто-то нас признаёт, не признаёт, это уже дипломатические отношения, экономические, там, третье, десятое, юридические, правовые, политические. Иштта хуьлу. Извиняюсь, консульство. Да, консульство къойлан хир ю, пока посольство ца къойлан. Ва алейкум салам, уста, маршо. Ожидаем разборки ближайшие пару недель. Дала бу хастам, байдо цхьа хууш-м дуьйцу хьуна. Бельгера консульство дӀакъевлина. Дала тӀаьхье беркате йойла цуьнан. Цу белгӀи, дуй? И ООН хӀара. Собар де, нохчий, без экстремизма, да. Цу чохь цхьа гӀаьзкхи китайча боцуш кхин нах ма бу. А в переносном смысле боху, со кхета ма кхетий. Так, дуьйн. Кел хӀу ду дийца Ӏаш вайна? Кел хӀу дийца Ӏаш вайна? Кхин хӀума дац, Мустан. Вай запись хьо тӀаьхьависа, YouTube чохь ю вай запись, эс чу хьожаро хьай дог дагӀа. Дерске нохчий, Дала сагӀа йойла, лайкаш де хьо. Такс, дуьйн. Кхин хӀу дара? ТӀаккха оха тӀе дӀаерзе аса стрим. Ну, дӀаерзеш по поводу Каховской. Загранпаспорт консульстве доккху, посольстве доккху. Хьо тӀекхача йиш йолчуьнга доккху. Просто филиал юкъе консульство боху. Филиал юкъе. Шадерг юкъе посольство дӀа а дуьйди, России паспорт хьо доккхуш волахь. России дӀадохьуьйту, цигахь дӀа а доккхий, хьадоуьйту. Я, может, кхузахь хила мега бланкаш, и ца хаьа суна точно церан хӀун хуьлу, но обращаться деш хенахь, а посольство дича, консульство дича цхьаъ ду кхунах, в принципе. Документаш гечдойчул чу лоа, там они дают. Но я не советую, гӀаьскхи паспорт уже не актуальный ду шуна. А гӀаьскхи паспорт. Сайн гойту шуна. ХӀара ду шуна сан гӀаьскхи паспорт. ХӀара ду шуна гӀаьскхи паспорт. Если что, да? Со ву шуна, если что. Гой шуна. Цекъа тӀе. Шуна гой. Ну ладно. Гиндарара ас. Аса вайна ваша уничтожать дина. Я помню, да. Я помню чудное мгновение, бог, да. Ма дика ду-кх, са даккха ца дезаш бо, дела ду-кх. Ва алейкум салам, Юнус, марша вогӀийла. Так, вай стрим дӀаерзеш шуна Джохаре дешнаш дийша лаьа суна. Цкъа комментареш чекхъяха. Думаю, что он, это дом Небензя, вари постоянно там болтать деш. ХӀинца как раз заседать деш ма ю, председательство деш ма ю Совет Безопасности чу Россия. Шарахь ю моьтту, я баттана хуьлу, я шарана хуьлу моьтту. Аса Австри Хьусейн хьахош ма вац вай, вайна оьгӀаз-м ца вахана иза. Суна ца, ваха бахьана-м ца даьккхина, ца даьлла вайгара суна хууш. ГӀаьскхи паспорт иштта хаза ду боху Ледис, да, иштта товш ду. Ледис, маршалла. Хьоьга аьлла хӀума дац сан боху юзеро. Бамут сийла аьлла Аслан. По-любому, Юнус, по-любому бамут сийла. Хаза-м дуьйцу. Бамут, Бахмут даже. Если ты способен видеть только прекрасное, то только потому, что носишь прекрасное внутри себя, боху ду. Так, и теперь вай юьйшур вай. Русские взорвали Каховскую ГЭС. Итак, где он? Русизм — это особая форма человеконенавистнической идеологии, основанная на великодержавном шовинизме, полной бездуховности и безнравственности. Отличается от известных форм фашизма, расизма, национализма особой жестокостью как к человеку, так и к природе. Принцип действия — уничтожение всего и вся. Тактика выжженной земли. Отличается шизофренической формой мании мирового господства, обладая рабской психологией, паразитирует на ложной истории на оккупированных территориях и угнетаемых народах. Русизму характерен постоянный политический, юридико-правовой и идеологический терроризм. Первый президент ЧРИ Джохар Дудаев. Цул нийса аьлла цхьа хӀума дац-кх. Оха тӀе аса стрим дӀаерзайо, шуна массарна а Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, кханийчу пӀераскан дийнахь, 8 даьлча по Берлину, 9 даьлча по Джохару сарахь, вай гӀазкхийн маттахь, Дала хилийтахь, стрим хир ю-кх. Шадерг а Ичкери хир ду. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. И, конечно же, Господи, благослови Америку. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла массеран.